Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүнүк ситиҥ, сырдыгынан сыдьаайыҥ, кэлбит кэрэ күнүнэн, саҕаламмыт саҥа сарсыарданан, бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун! Дьол толорута, олох уйгута, күн мичээрэ, күндү көрөөччүбүт эйиэхэ ананнын. Аламай күн сыламынан үтүө-мааны кыһыҥҥы сарсыарда үүммүтүнэн эһиэхэ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Уонна Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү түстүүр саҥа күн биэрии быһа эпиирин 9 чааска диэри саҕалыыбыт. Халандаары арыйбыппыт бүгүн тохсунньу 24 күнэ, сэттиэлэбит күнэ чөл күн, бээтинсэ буолар. Дьэ, сорох-сорохторго, бото баһыйар үгүстэргэ бүгүн үлэ нэдиэлэтин бүтэһик күнэ буолуохтаах, сарсын өйүүн өрөбүл күннэр тигинэн тиийэн кэлэллэр. Онон бүгүҥҥү күҥҥүт төһө кыалларынан сатаа хоту барарыгар туох баар күүспүтүн-уохпутун барытын ууруоххайыҥ. Уонна үөрэ-көтө сырыттахха үлэ даҕаны чэпчиир, тулабыт даҕаны сырдык өҥүнэн туолар. Саҥа күн биэрии эһиэхэ күүс-көмө буолуоҕа. Онуттан бу кэнники күннэргэ, кэлиҥҥи күннэргэ күммүт-дьылбыт, халлааммыт туруга олус диэн сылыйбыт, таһырдьа күүлэйдииргэ даҕаны астык уонна киһи сүргэтэ көтөҕүллэр буолбут. Маныаха оттон бу үүнэр күннэргэ, кэлэр күннэргэ, кэлэр нэдиэлэҕэ сотору бу үүнээри турар күннэрбитигэр оттон күммүт-дьылбыт туруга хайдах буоларын бүгүҥҥү биэриибититтэн тускул билгэтиттэн билиэхпит. Онон эһиги биһигини кытта бииргэ буолаҥҥыт көрө-истэ, сэҥээрэ олорун. Оттон бу түгэҥҥэ халлаан туругун кытта билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 18 градус тымныы этэ, күнүскү бириэмэҕэ 16 градус тымныы буолуоҕа. Илин эҥэр улуустарыгар 18 сүүрбэ, соҕуруу улуустарга 29 сүүрбэ 1, Бүлүү сүнньүнэн 10-13, Өлүөнэ алын тардыытынан 29 сүүрбэ 2, арҕаа улуустарга 12-14, Халыман Дигир улуустарыгар биэһэн түөрдүн биэс, Дьааҥыга түөрдүн тоҕус, биэһин икки, Хотугулуу-арҕаа улуустарга сарсыардааҥы туругунан түөрдүн сэттэ, күнүһүн түөрдүн биэс градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда алта чааска 15 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 752 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар соҕуруулуу-арҕааттан сүкүндэҕэ биир миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс киин куоракка баара-суоҕа 6 итиэннэ 8 градус тымныы буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Дорообобут дорҕоонноох эҕэрдэбит эйэҕэс буолуохтун диэн туран бу чааска сахалыы сайаҕас тылан тахсар республикабит сүрүн сонуннарын истиэххэ. Үтүө сырдынан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтигэр ыстаадалары бөрөлөр буолууларын туһунан иһитиннэриилэр киирэллэр. Чуолаан адьырҕа кыыллар Үөһээ Халыма, Өймөкөөн, Эбээн Бытантай, Кэбээйи уонна Муома улуустарыгар бэлиэтэнэллэр. Онон сорох сирдэргэ бөрөһүттэр биригээдэлэрин тэрийбиттэр, икки күн устата сэттэ бөрөнү Үөһээ Халыма улууһугар бултаабыттар. Министерство иһитиннэрбитинэн, республика үрдүнэн тохсунньу бастакы күнүн туругунан бары көрүҥнээх хаһаайыстыбаларга 164 тыһыынчаттан тахса таба иитиллэн турар. Бу күннэргэ куйаар ситимигэр элбэх квартиралаах дьиэлэргэ түөкүттэр куйаар куоттаах биллэриилэрэ ыйылларын туһунан иһитиннэрии киэҥник тарҕанна. Дьиэлээхтэр бөлөхтөрүгэр киириҥ, кыһалҕалаах боппуруостаргытын быһаарыҥ диэн албыннаан, бу сигэнинэн киирбиттэртэн харчыларын уораллар. Ис дьыала министиэристибэтэ иһитиннэрбитинэн, ааспыт 2024 сылга интернет ситиминэн үс тыһыынчаттан тахса киһи түөкүттэргэ албыннаппыт. Уопсай хорумньу 1 миллиард солкуобайга тэҥнэспит. Онон нэһилиэнньэни саарбах сигэниэлэринэн киирбэккитигэр, билбэт төлөпүөҥҥүт нүөмэрин ылбаккытыгар сүбэлииллэр. Иҥин раз QR кодунан дуу, эбэтэр ссылканан дуу, эти смс нөҥүө, мессенджерынан, куйаар ситимин нөҥүө тарҕаталлар. Ону дьон били интэриэһиргээн бу хаартыскаҕа эн дуу, эбэтэр ким эрэ бу аймахпар куоластаа диэн дуу, эбэтэр хаччыта иэстээ диэн диэн иһитиннэриилэргэ били ссылка баарынан киирэн кэлэннэр албыннаталлар. Маны таһынан интернет ситимигэр эти ону-маны мал-сал атыылыылларыгар дуу, атыылаһалларыгар дуу киирэн биэрэллэр. Сыл ахсын Үөһээ Бүлүүтээҕи киин балыыһа специалистэрин биригээдэтэ тыалары кэрийэн профилактика үлэтин ыытар. Быйыл быраастар саамай ыраах сытар Туобуйа нэһилиэгиттэн саҕалаатылар. Манна 197 киһи олороруттан 62-тэ оҕо буолар. Улуус кииниттэн тэйиччи олорор дьоҥҥо саамай наадалаах быраастар кэлэн көрдүлэр. Ол курдук оҕо бырааһа, терапевт, психиатр, отоларинголог, хирург, тиис бырааһа уонна да атын специалистар тиийдилэр. Маны тэҥэ ЛФК сиэстэрэтэ олохтоохторго сөпкө тыыныы гимнастикатын үөрэттэ, дьарҕа ыарыылар тустарынан кэпсэтии тэрийдэ. Специалистер бригадалары буолбакка, ол таһынан рентген кабинет биригээдэтэ флюорограмма түһэрэн нэһилиэнньэни сыл бастакы аҥарыгар тыаны барытын кэрийиэхтээхпит диэн биһиэхэ былааннаахпыт. Ол таһынан стоматологическай биригээдэ быраас уонна сиэстэрэ састааптаах олунньу ыйтан биирдии нэдиэлэннэн главнай быраас оҥорбут былаанынан выездной бригадалар эмиэ үлэлээн хаалыахтара. Баһаарынай уонна быыһыыр сулууспа үлэһиттэрин икки ардыгар Хотугу многоборьеҕа сыл аайы ыытыллар республикатааҕы күрэх саҕаланна. Бөдөҥ спортивнай тэрээһин Куттала суох Арктика чинчийэр үөрэх чэрчитинэн киин куоракка Дохсун спортивнай комплекска ыытыллар. Манна барыта 5 киһи 12 хамаанда тэрийэн кыттар, тус оннаах хамаанданнан бастыыр иһин күрэх 2 күн устата буолуо. Мин бу член сборной Республики Саха-Якутия по спасательному спорту. Быйыл онус сылбытын күрэхтэһэ барабыт Дальний Востокка. Бэйэм 2019 сылтан дьарыктанабын. Бу 2024 сылга дылы. Иккис миэстэҕэ Россия Дальний Востокка тахха Онно бу туох февральга билин күрэхтэһии болар. Онно икки зачет булатаах Россия, уонна Дальний Восток икки зачета. Ол онно бэлэмнэнэ сылдьабыт. Спорт сбор сборбут буолба ааһа турар. Ол кэмигэр бу күрэхтэһиинигэр старт курдук бэйэбитигэр оҥостоммут эмиэ маннык күрэхтэһэ кэллибит. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Сахалыы сайаҕас тылынан тахсар сонуннары биһиги ханаалбытыгар биир бастакынан көрүҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги быһа эпииргэ үлэлии турабыт, куйаар ситимҥэ баар нүөмэрдээхпит. Бу экраҥҥа көстөр нүөмэргэ эһиги бэйэҕит сэмэй илдьиттэргитин, итии синтылардаах эҕэрдэлэргитин, сонуннаргытын ыытыаххытын сөп. Эпиир кэмигэр бириэмэ быыс буллахпытына ааҕан иһитиннэрэргэ бэлэммит. Онтон биһиги саха дьоно урут уруккаттан өбүгэлэрбит саҕаттан күн-дьыл туругун олус диэн кэтиибит, маныыбыт. Маныаха народ синоптига Тарас Лукич Тарасов Тускул биһиэхэ анаан бу күнү-дьылы билгэлиир. Онон бу чааска эһиэхэ анаан Тускул билгэтин сырдатабыт. Үтүө сырданан телевизоры көрөөччүлэр. Бастаан туран саҥа үүммүт Иэйэхсит ийэ хотун сылынан уонна таҥхаһыт таҥхаҕаан айыы ыйынан эҕэрдэ буоллун. Тохсунньу ыйбыт түмүктээһинэ олох өтөрүнэн кэлбэтэх сылыйыы буола турар. Бу кыһыммыт саҕаланыаҕыттан аатырар Атлантическай циклон охсуутунан Россия барыта бэл диэтэр Магадааҥҥа тиийэ сылыйа турар. Таҥараларбыт көрдөрөлөрүнэн үргэлбит ыйы кытта алтыстылар. Үргэлбит ыйы ортотунан барда, онон быйыл үчүгэй үүнүүлээх сайын кэлэрин билгэлиир. Тохсунньу ый 14 күнүгэр, Баһылайап күнүгэр түүн халлаан тымныйан, элбэх сулустаах халлаан буолан, аны сайын дьэдьэннээх, отонноох сайыны күүтэбит. Тохсунньу ый 19 күнүгэр Кириһиэнньэ түүн былыт кэлэн сүүрүүгүттэр суолларын хаардаан сапта. Ити норуот билгээһинэн аны сайын оттоох-мастаах сайын буоларыгар. Тохсунну ыйдааҕы таҥараларбыт көрдөрөлөрүнэн үчүгэй угут сайын иһэр уонна Охоноһойоп таҥара күн муоспут тоһутуохтаах этибит да киһи тоһутар тымныыта да муосаҕа да суох турабыт. Билигин тохсунньу 25 күнүттэн тохсунньу ый 30 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, Илин Эҥэр улуустарга, Илин Эҥэр улуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 18 30 градус тымныы уонна күнүскү өттүгэр 19 30 градус тымныы. Онтон кэлэр сэрдэҕэ сэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 33 35, күнүскү өттүгэр 31 25 уонна Илин Эҥэр улуустарга бу субуота күн хаардаах күн буолуоҕа. Киин улуустарга Киин улуустарга эмиэ халлааммыт лаппа ыйда, ол курдук субуота өрөбүл күн түүнүн 19-28 градус, күнүһүн 23-29 градус буолуо. Уонна кэлэр сэрэдэҕэ сэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 35-34, күнүскү өттүгэр 31-26 градус эмиэ тымныы буолуоҕа. Аны Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө быйыл улахан метеордон биһэн градустаах тымныыларбыт суохтар. Онон бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 37-34, күнүскү өттүгэр 36-34 уонна кэлэр сэрэдэҕэ сэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 44-38, күнүскү өттүгэр 37-33 градустаах тымныылар буолуоҕа. Уонна Өймөкөөҥҥө чэппиэр күн кыраһа хаардаах буолуоҕа. Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга бу субуота өрөбүлгэ эмиэ Ылыйда түүҥҥү өттүгэр 30-39 градус, күнүскү өттүгэр 35-42 градус буолар. Онтон кэлэ сэллэҕэ сэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 42-44, күнүһүн 42-40 градус буолар. Уонна субуота күн кыраһа хаардаах буолуоҕа, уонна бэридиэнньик күн эмиэ манна сүрдээх күүстээх тыал түһэрэ турар. Манна сөкүүндэҕэ 10-11 миэтэрэлээх тыал түһэрэ күүтүллэр. Аны Халаман диир улуустарыгар. Халаман диир улуустарыгар эмиэ субуота өрөбүл күн түүҥҥү өттүгэр 33-34, күнүһүн 33-38 градус тымныы буолар. Кэлэр сэрэдэҕэ сэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 46, күнүскү өттүгэр 37-33 градус буолар. Дьэ уонна бу Халаман диир улуустарыгар өрөбүл күнү эмиэ кыраһа хаардаах буолуоҕа. Арктика өҥөр улуустарга. Дьэ Арктика өҥөр улуустарга эмиэ балайдаһылыйда. Ол курдук манна субуота өрөбүл күн түүҥҥү өттүгэр 27 25 градус, онтон күнүскү өттүгэр 24 23 градус тымныы буолар. Онтон средаҕа сэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 30 29, күнүскү өттүгэр 25 27 градус тымныы буолар. Дьэ уонна Арктика өҥөр улуустарга өрөбүл уонна бэнидиэнньик күн хаардаах буолуоҕа. Ону таһынан субуота күн сөкүүндэҕэ 16-17 миэтэрэлээх, өрөбүл күн сөкүүндэҕэ 23-26 миэтэрэлээх уонна бэйдиэнньик күн сөкүүндэҕэ 27-29 миэтэрэлээх улахан буурхалар түһээри тураллар. Аны күҥҥэ эстиилэрбит дьэ бу ый бу бүтүтүгэр олох үчүгэй буоллубут. Инньэ гынан бу субуотаттан саҕалаан 25 чыһылаттан 30 чыһылаҕа дылы күҥҥэ улахан эстии суох, онон барарга-кэлэргэ, айанныырга саамай үчүгэй күннэр тураллар. Сайдам санаалаах сахам дьоно. 12 ыйга олордооччу, кэрэ кэскили тэрийээччи, эргэ дьылы саҕалааччы, халлаантан тутулуктаах, сиртэн сибээстээх, саҥа саҕаланары сабаҕалааччы, инники хардыыны иннилээччи, таҥхаһыт, таҥха хаан тойон, бэттэх көрөн мичиггин, туску. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйаакытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун. Аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Тускул билгэтэ чөл күҥҥэ биһиэхэ бу кэлэр күннэргэ хайдах күн-дьыл туруоҕун билгэлээтэ, көрдөрдө, иһитиннэрдэ. Махтанабыт Тарас Лукич Тарасовка убаастыыр ытыктыыр киһибитигэр. Онотон биһиги ханаалбыт Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компанията эһиэхэ анаан көрөөччүлэргэ саҥаттан саҥа биэриилэри, бырайыактары сүрэхтиир уонна бу кэлэр нэдиэлэҕэ сабыс саҥа саҥа сериал тахсаары турар. Ол туһунан биһиги эмиэ биһиги бу биэриилэрбитигэр кэпсиэхпит, сырдатыахпыт. Онтон билигин кылгас тохтобулга барыахха. Ол кэннэ көрсүөхпүт. Саргылаах саҥа күнүнэн эҕэрдэ буолуохтун күндү көрөөччүлэр. Онтон дьэ хас бээтинсэ аайы биһиги киэһэ дьиэбитигэр дьоммутун-сэргэбитин кытта олорон эрэн тугу гынабытый, хайдах бириэмэбитин туһалаахтык атаарабытый диэн толкуйга түһэр буолуохтаахпыт дии. Оннук. Онуоха дьэ эһиэхэ сүбэлиэ этибит биһиги компаниябыт каналларын, бырайыактарын көрүн диэн. Бүгүн холобура киэһэ уонна диэн олус үчүгэй, сэргэх, бэһиэлэй биэрии тахсаары турар. Уонна Эмиэ биир саҥа бырайыак баар. Дьэ ол курдук 7 чаас 15 мүнүүтэҕэ быһа эпииргэ күүтүүлээх этиһиилээх Чолбон өй күрэһэ тахсаары турар. Бүгүн киэһэ киэһэ сынньана олороҥҥут хайаан даҕаны көрөөрүҥ, истээриҥ. Онуттан бу билигитин эмиэ хаҥатыаххытын сөп. Уоннаттан бу кыттааччыларга бэйэҕит эмиэ ыалдьыаххытын сөп. Итиэннэ дьэ ол Телевизор биэриилэрин көрө олороммут биһиги өссө хайыахпытын сөп. Бу саха төрүт оонньууларынан бу дьиэ кэргэммитин кытта итиэннэ доҕоттору кытта оонньоон ылыахпытын сөп. Холобура, Холобура бу биһиги сарсыардаттан да буолбатын, киэһэ даҕаны күннэтэ уонча да мүнүүтэ бу төрүт оонньууларбытынан оонньоотохпутуна өйбүт, санаабыт тупсар уонна бөҕөргүүр эбит. Маныаха бу оҕо дыбарыаһын дьиэтигэр үүнэр көлүөнэ ыччат кыра сааһыттан таптаан туран бу саха төрүт оонньуутунан дьарыктанар кэлэр материалга. Чэрэлиибитин уруттуппут үс, түөрт, биэс Хабылыктарбытын ыллыбыт. Уҥа диибитигэр ылабыт. Оҕо тыбарыаһын дьиэтигэр хабылык хаамыска тыаһа өрө ньиргийэн олорор. Оҕолор үөрэ-көтө, сэргээн-сэҥээрэн туран өбүгэ саҕаттан кэлбит төрүт оонньууларга уһуйулла сылдьалларын көрөн киһи эрэ үөрэр. Төрүт остуол оонньуулара эти-сиини чэбдигирдэр, өйү-санааны уһугуннарар дьарык буоларын таһынан, оҕо ийэ тылынан саҥарарыгар, төрүт үгэһи үөрэтэригэр бэрт ньыма буолар. Түргэн туттунууну ирдиир быһалаах дии. Киһи тугун сайыннарар дии саныыгын? Мелкая моторигын реакцияны, хараҕын, илиитин. Илиигин сайдар, бэйэтэ физкультура игин курдук спорт. Онна ото бастакы классын манна сылдьыбым, онна үчүгэй баар. Манна төрөппүттэрин аҕалбыттара дуу, бэйэм баҕаран кэлбитин? Бэйэм баҕаран кэлбитим. Оҕо сылдьаҥҥын аан бастаан ханна көрбүккүнүй, хантан билэҥҥин сөбүлээҥҥин кэллин? Анжела Тимофеевна биһитинигэ кылааска үөрэтэр этэ уонна буоллаана ким кэлиэҕин баҕарар кэлиэҕин диэбитэ. Бастакы класстан дьарыктанабын. Класспытынан биһиэхэ Анжела Тимофеевна биһиэхэ кэлэр этэ, итинэн мин дьарыктаммытым. Ордук тугун сөбүлээн дьарыктанаҕыҥ, ордук ханнык хаамысканы талаҕын дуу, хабылыгы сөбүлүүгүн дуу, тыксааны ордороҕун дуу, эбэтэр барытын сөбүлүүгүн дуу? Барытын. Интэриэһинэй да? Интэриэһинэй. Салгыы дьарыктанар баҕа санаалааххын? Мастер спорта. Кырачаан үөрэнээччибитин кытары билсиэх, аатын ким диэний? Милана. Милана да? Милана хас саастааххыный? Сэттэ. Хабылыкка ким эйигин оонньуурга үөрэппитэ? Ийэм. Ийэҥ да? Ол эбэтэр дьиэҕитигэр эһиги хабылыгы оонньуугут? Да. Манна гынаҕа оны үс бырыһыаны хабахтанан барытын. Аа, эн наһаа үчүгэйдик хабар эбиккин дии. Онно биири ити бу маннык хабар. Аха, очоҕуна аты элбэҕи хаптахпына туох буоларый? Хох биир эрэ. Э, биир эрэ хабахтаахын дии. Иккини хаптахкына хох. Э, ааҕыллыбат дии. Ааҕыллыбат. Биһиэхэ барыта 104 оҕо дьарыктанар. Үс сыллаах программаны ыламмыт, олоххо киллэрэммит үөрэтэ сылдьабыт. Хайысхабыт физкультурнай. Программабыт сыала-соруга өбүгэ ситимин сүтэрбэккэ, кинилэр илдьэ кэлбит оонньууларын, тыыннаах оонньууларын нөҥүө сөп түбэһиннэрэн эт-хаан сайдыытын көҕүлээһин буолар, организм куһаҕан айылҕа условиятыгар тулууру сайыннарыы, доруобай олоххо сыаннас хайысхаларын иитии, сөптөөх турук, хамсаныы уонна сатабыл дьоҕурун бөҕөргөтүү. Сахалыы ийэ төрөөбүт тылынан саҥарыы уонна кэпсэтии буолар. Аан бастаан хайаан даҕаны биһиги оҕолорбутугар историяны тиэрдиэхтээх буоллахпыт Ол иһин биһиги бу төрөппүттэр уонна куруһуокпут көҕүлээһининэн бэйэбит түмэл тэрийбиппит сөп. Бу түмэли оҕо хайаан даҕаны бастаан билиэхтээх. Оччоҕуна эрэ кини бэйэтин этигэр-хааныгар чахчы бу кырдьык анара өбүгэлэрбиттэн кэлбит оонньууларбыт эбит диэн бэйэлэрэ билиниэхтээхтэр сөп. Маннаттан биһи көрөбүт, манна биһи тэҥнээн көрөбүт холобура 19 сүүрбэ, сүүрбэ биирис үйэҕэ бу хабылык хаамыска уонна бу норуот оонньуулара билигин хайдах тэтимҥэ сылдьалларын кэтээн көрөбүт сөп. Холобура бу 19 үйэҕэ бу маннык хабылыгынан оонньообуттар диэн биһи оҕолорбутун билиһиннэрэбит сөп. Кини быһыыта-таһаата оох хайдах баара били балаҕаҥҥа оонньообуттарын барытын көрдөрөбүт. Онтон холобурун быллаана маны тэҥнээн көрөллөр. Дьэ 105 үйэ хабылыга, 21 үйэ хабылыга. Онтон бүтэһигэр бу өбүгэлэртэн кэлбит оонньуубут хабылыкпыт, хаамыскабыт спорт көрүҥэ буолан хааллахтара дии. Манна оҕолор буллаҕына уже толкуйдууллар. Кинилэр быһыыта, быһыыны, таһааны, форматын кытта быһаараллар сөп. Ол иһин былаана даже кинилэр билигин научно-практическай конференцияҕа кыттан билигин эрэллэр сөп. Биһиги оҕолорбут. Онно холобура бу хабылык өттүттэн ыллаххына, онтон бу манна кэллибит, бу хаамыска көрүҥнэрэ диэн бааллар дии. Ону хаамыска көрүҥнэрин бу эмиэ көрдөрөбүт. Холобура, аан бастаан урут былыр бу балык сиһин уҥуохтара бааллар бытта дии. Бу манан иһин оонньоон кэллэхтэрэ дии. Кинилэргэ хаамыска диэн суох буо дии. Онтон дьэ сайдан дии. Бу кэнники бу маннык мас хаамыскаҕа тиийэн кэллибит дии. Тыбыттан нигер уран молодец. Молодцы. Вот, ылан истибит. Үчүгэй. Дьэ, бу курдук быраҕан-быраҥын хабылыгы маннык буолбакка иһиттэн хабыахтаах эбиккин. Итинник курдук араас быраабылардаах, оттон чахчы бу хаста эмитэ бырахтым уонна бэл диэтэр тириппиккэ дылы буоллум. Онон хасыр да уһукта, тордук аҕам хаастаах дьон эһиги эмиэ хабылыктаан диэн ыҥырыам этэ. Тоҕо диэтэр бу хабылык илии нөҥүө киһи хараҕа, өйө-санаата, этэ-сиинэ хасыардаттан уһуктарыгар наһаа көмөлөөх диэн эттилэр. Онон хас биирдии саха ыалыгар хабылык тыаһа иһиллиэхтин, хабылык тыах диэн ыҥырабыт. Дая Барашкова, Илья Жараев, Саҥа күн, Дьокуускай. Сахабыт сиригэр хаартан сүрдээх үчүгэй быһыылаах-таһаалаах хаар оҥоһуктары оҥорор дьон ахсаана сыллата эбиллэн эбиллэн иһэр. Онтон дьэ бу тыа сиригэр, нэһилиэктэргэ, улуустарга хаарынан араас оҥоһуктары оҥорор энтузиаст дьон үксээн иһэриттэн бары даҕаны үөрэр. уонна дуоһуйар буолуохтаахпыт. Дьэ, бу Бүлүүттэн сүрдээх үчүгэй материал кэллэ. Биир оннук хаар оҥоһугунан дьарыктанар биир дойдулаахпыт туһунан материалы көрүөххэйиҥ. Кини тиэргэнигэр киирдэххэ, урукку кэминээҕи уруһуйдар, араас дьүһүннээх хаар оҥоһуктар харахха быраҕыллаллар. Ол курдук Халбаакы нэһилиэгин олохтооҕо Елизавета Балахырова аан бастаан ыал буолуоҕуттан оҕолорун кыраларыгар уруһуйунан үлүһүйэн, кэлин хаары формалаан, кырааскалаан, тиэргэнин сылын аайы кэрэ көстүүлүүр. Түөрт оҕолоохпун, икки уол иэннээхпин. Оҕолорбун иин сааратардыы диэн быһыл аайы туох сыл үүнэринэн, туох төбөҕө түһэринэн оҥоробут. Онто быйылгы, быйылгы дьылга буоллаан омоҕой сылынан сибээстээн оҕолорбор лабиринт курдук оҥорбутум. Онтубун биир моҕойум буоллаҕына бадаарак дьэһидьэр диэн аҕалан иһэр кэһиилээн уонна остуоруйа, колобок остуоруйаны быйыл тойтахайаатым уонна тута сылдьаннар игин оонньууллар. Уонна эбиитин буоллаҕына итии дойдуттан кэлбит эриэн үөн буолан эмиэ итии дойдуттан эмиэ ити кыллары илдьэ сылдьар диэн. Бэйэҥ токуйдугун да бу идеятын? Аа, бэйэм оттон били оҕо хаҥаттан хаҥаны оҥоробун. Хылаайы хатыламмат диэби курдук уонна быйыл ити уол оҕолор буоланнар башнялаахпын ити быйыл. Онтон түөрт оҕолоох эдэр ийэ Саргылаана Иванова тиэргэни киэргэтии биһиги дьиэ кэргэн үгэскэ кубулуйбут сөбүлүүр дьарыкпыт диир. Сылын аайы тиэмэтин уларытан, оҕолорун кытта бииргэ бүөмнээн, айан-тутан таһаараллар эбит. Мин 2014 сыллаахха бу дьиэбэр киирбитим. Аны оҕолорум кыралар этэ, ол иһин куруук хылаайы улаатыахтарыгар хаар оҥоһуна дьарыгара буолбуппут. Онтон оҕолорум улаатан хаалбыттара. Хайдах гыныахпытый билеттара десия курдук хаалан хаалбыт. Оо, дьэ быйыл оҥорбоппут дьэ син биир сыл аайы оҥоро турабыт. То син белгода оҥоробун диэн былаанныыбын, конечно, кынан баран бу маннык буолуо чопчу диэбэппин. Ну таххан бабайы хаара оҥоро сылдьаммын оттон хороҕор түһэн хаалар чөччөө кини маннык буоллун диэн быһааран кэбиһэн тутатына. Семейный традиция курдук сыл аайы оттон бары хаар кутабыт, Уонна ол кырааскалыырбар, иин оҥорорбор тахханнар көмөлөһөллөр. Ким эрэ тугу эрэ диэйилир. Быйыл кыра кыыһым отто ти халбаакыбыт гербатын оҥоруохха диэн. Халбаакыбыт гербатын оҥорон олоробут. Бу курдук кинилэр тэлгэһэлэригэр өрүү оҕотуттан аҕам саастаах дьоҥҥо тиийэ элбэх ыалдьыттардаах буолаллар. Олохтоохтор биир дойдулаахтарын саҥаттан саҥа айымньыларын кэлэн көрөн, сөҕөн-махтайан хаартыскаҕа түһэн бараллар. Саҥа күҥҥэ анаан Диана Алексеева, Накентий Колесов, Бүлүү. Онтон киһи олоҕор саамай кэрэ кэмнэрэ устудьуоннуу сылдьыбыт үөрэммит кэрэ түгэннэрэ буолуохтаах. Маныаха оттон хассын күн хассын бу тохсунньу сүрбэ бэһис күнүгэр биһиги устудьуон күнүн бэлиэтээри турабыт. Маныаха олохтоохтор Дьокуускай куорат олохтоохторо устудьуоннуу сылдьыбыт кэмнэрин хайдах саныылларын, ахталларын туһунан туоһуластыбыт. Киһиэхэ саамай устудьуоннуур сыллара саамай кэрэ сыллар дииллэр дии. Ону кытары сөбүлэһэҕин дуо? Сөбүлэһэн үчүгэй кэмнэр буолаллар. Бэйэҥ дьэ хайдах устудьуоннаабыккыный ханна, хайдах, төһө ахтаҕыный? Мирнэйгэ түөрт уһуйарым ахтабын уолаттарбын бэккэ садьыыппыт. Постоянно спортивный булааччыбыт. Конечно, тут городок оттон самай эдэр сааспыт ааспыт сирэ буллаҕа дии. Онно студеннаабыт сылларбын чүдик ханыыбын аһаа чөпаатык үөрэммиппит. Однокурсниктарбытын, однокурсницаларбытын кытта билсэбит. Самай кэрэ кэм. Туохха СФУга үөрэммитим. Ийэм ити урукку БГФ туохха эколог туга үөрэммитим алта сыл магистратураны бүтэрбитим. Оттон общага олорбутум, уһатиске Үчүгэй баайыллар этэ. Мэһэн аатахпа. Ахтаҕын дуо? Ахтам ылла. Студенын сылларын дьан. Тын үчүгэй дьаһаныыбын. Только таһаами туох диэн общага олорбутаҕым. Студенын керек э тото үчүгэй тохтар түгэннэр общага ааллар бу дьаһаныыбын. Аа, хөбүлэ хөбүлэ ха. Ата мен бэйэм буоллаҕынан үс сыл үөрэммитим. Педколледж. Холобур үһү биир хаас бардыла хаамай үчүгэй кэмнэр этэ диэн саныыбын. Студенный дьон элбэх возможность бар, оны эдэр таххана дьону кытта билсэҕин, көрсөһөҕүн, элбэх мероприятия кыттаҕын, эбиитин элбэх аһаҥаны билэн иһэҕин буоллаҕа дии. Билигин устудьуоннуу сылдьар оҕолорго туох баҕа санаалаах? Аты кытаатан үөрэниҥ, онтон самое главное үөрэх буоллаҕа дии. Атын аралдьыйбакка, үлэҕитигэр хайаан да наада буолар диир. Шүдү үөрэнин, үөрэх диэн дьол. Ши үөрэхтээх буоллаххытына бэйэҕитин булуоххут, үлэһит киһи буолуоххут. Онно бу Үчүгэйдик олоруохпут диye курдук. Үөрэхтэрин кыһалынныннар. Онутун саамай кэрэ кэмнэр, умнуллубат түгэннэр, онон элбэх доҕоттордору, үчүгэй умнуллубат кэмнэри баҕарабын. Үчүгэйдик үөрэнин, туох баардаҕына, возможность баардаҕына, үчүгэйдик хайаан хаалын, билии ылан хаалын, эдэр хаастан билэр дьалалаатын үчүгэйдик хайаан диэххэ атаарын аха. Онтон билигин күндү көрөөччүлэрбит кыратык сэргэхсийэ таарыйа оонньуоҕун диэммит ыҥырабыт. Билигин бу күөх экраҥҥа эһиги күннэри көрөҕүт. Бу күнтэн бэйэҕитигэр сөптөөх тута көрбүт күҥҥүтүн талан ыытыахтааххыт. Оччоҕо ол күн тугу кэпсиирин билиэхпит. Онон оттон бу тест оонньуу диэн буолар уйулҕа эйгэтигэр арычча чугас соҕус. Онон ыыта суруйа олорон билигин угуйук. Үтүө сарданнан республика сонуннарын көрөҕүт студияға Лилия Уваровская. Авиалесоохрана саҥа салаатын Өлүөхүмэ улууһун Саныйахтаах сэлиэнньэтигэр арыйыахтара. Бу күннэргэ экология министиэристибэтэ саҥа эбийиэк учаастагын көрдө, кадр боппуруостарын тула мунньах ыытта. Маны тэҥэ үлэҕэ киириэн баҕалаахтары кытта көрсөн, үлэ миэстэтин туһунан кэпсэттилэр. Ол курдук, бастакы рабочай бөлөххө экология министрин солбуйааччы Андрей Коноплев уонна Саха сиринээҕи авиалесоохрана салайааччыта Владимир Леонов киирдилэр. Онтон иккис бөлөххө Өлүөхүмэ улууһун бэрэстэбиитэллэрэ үлэлэһиэхтэрэ. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат национальнай архыып үлэһиттэрэ анал байыаннай дьайыыга кыттыбыт дьон туһунан материаллары хомуйан эрэллэр. Ол курдук байыастар хаартыскаларын, ахтыыларын, наҕараадаларын, онтон да атын чахчылары түмэллэр, ону Ийэ дойдуну турууласпыттар, эбэтэр кинилэр чугас дьоно, уопсастыбаннай тэрилтэлэр, нэһилиэктэр, улуустар дьаһалталара итиэннэ тэрилтэлэр тиксэриэхтэрин сөп. Маныаха сибидиэнньэлэр копияларын буолбакка, дьиҥ хайдах баарынан бэриллиэхтээх. Ону ыытарга бастаан сайабылыанньа суруллуохтаах. СВО кыттыылааҕын бэйэтин личный докуменнара буолар үһү. Ол эбэтэр били наградной докуменнара, свидетельстволар буолаллар, уонна военный билеттер уонна атын докуменнар. Ону тэҥэ переписканы ылабыт. Ол аата буолла интернет системигэр да переписка буоллун толору WhatsApp диэбитти. Копияны ылабыт эрээри биһи архив буоларбыт быһыытынан дьиҥ докуменнар ылабыт. Антаран ыларбыт диэн кумааҕы носитель буолуохтаах. Хаартыска буолуон сөп, электронный да хаартыска эмиэ буолуон сөп. Ол эрэн били таһаарыллыбыт бэчээттэммит хаартыска буолар эмиэ ордук. Владивосток куоракка устудьуон күнүн чэрчитинэн патриотическай викторина буолан ааста. Тустаах тэрээһин Улуу Кыайыы аҕыһуон сылыгар туһуланна. Ол курдук күрэххэ куорат устудьуоннара команданнан арахсан Россия историятын уонна культуратын тула билиилэрин тургуттулар. Тэрээһин түмүгүнэн кыайыылаахтар сыаналаах бириистэринэн наҕараадаланнылар, викторинаны Саха сирин бастайааннай представительствота тэрийэн ыытта. Бүгүн постпредство викторина ааста. Сэрии туһунан доҕотторбун кытта манна анньуу кэллибит. Онно викторина викторинаны олус сөбүлээтим. Тоҕо диэтэххэ вопростар бары билиҥҥи кэмҥэ сэрии туһунан туох сибээстээх важно дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ эйэлээх иһин охсуһааччылары өйдөөх тустаахпыт. Бэрдьигэстээххэ Айтыын цифровой технология колледжыгар информационнай технологиялар уобаластарыгар саҥа билиилэри баһылыырга дьулуһар элбэх талааннаах студент үөрэнэр. Колледжка араас улуустартан 11 класс кэннэ сүүрбэ студент, тохсус класс кэннэ 15 студент билиини хомсор. Манна кинилэр араас чинчийэр үлэлэринэн дьарыктаналлар, стажировкалары ааһаллар. Маны тэҥэ информационнай технология эйгэтин баһылыыр баҕа санаалаахтар итиэннэ теоретическай өттүн үөрэтэртэн ураты араас конкурстарга, бырайыактарга көхтөөхтүк кытталлар. Манна үөрэнэрбин сөбүлүүбүн. Манна общежитиеге биэрбиттэрэ. Учууталлар игин үчүгэй баайтык үөрэтэллэр, барытын өйдөтөн иһэллэр уонна оҕолору көрөллөр. Кыра сылдьаммын мин компьютер идэтигэр ынырык сыстыһыаннаахпын уонна билиҥҥээҥҥэ дылы компьютерынан дьарыктанабын. Сотору кэминэн мин бэйэм мобильнай приложениебын оҥоруохпун баҕарабын. Дьокуускай оскуолаларыгар тиһэх чуораан бырааһынньыгын күннэрэ билиннэ. Ол курдук оскуолаларга тиһэх чуораан ыам ыйын хүрбэлэрдис күнүгэр ыытыллыаҕа, онтон выпускной киэһэлэрин бэс ыйын хүрбахсыс күнүгэр тэрийиэхтэрэ. Тустаах даатаны дойду уонна республика үөрэҕириитин министиэристибэтин сүбэтинэн бигэргэттилэр. Санаттахха, быйыл кэлим судаарыстыбаннай эксээмэннэр үс түһүмэҕинэн ыытыллыахтара. Болдьох иннинэ кулун тутар хүрбэ биирис күнүттэн муус устар хүрбэ бииригэр диэри тутуохтара. Сүрүн экзаменнэр ыам ыйын хүрбөһүс күнүттэн бэс ыйын хүрбөһүгэр диэри итиэннэ эбии күннэр балаҕан ыйын төрдүс күнүттэн хүрбөһүгэр диэри буолуохтара. Бу чаастааҕы сонуну түмүктүүбүн, этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри. Үтүө күннэн бүгүн Саха сирэ хаһыат саҥа нүөмэрэ таҕыста. Бу нүөмэргэ биэнсийэ, үөрэх, тутуу, култуура тиэмэлэригэр суруйуулар, ырытыылаах матырыйааллар таҕыстылар. Олортон биирдэстэринэн суруналыыс Антонина Эверстова Уһук Илиҥҥи гектар туһунан суруйуута буолар. Билигин дьон сүрүннээн гектар сирин куорат, Нам, Хаҥалас, Мэҥэ Хаҥалас улуустарынан ыла сатыыр. Дьокуускай чэрчитигэр Бүлүү трагын 34 километртан саҕалаан сир баар диэн суруналыыс суруйар. Оттон гектары иккистээн ылыахха сөп дуо? Бу туһунан хаһыат бүгүҥҥү нүөмэригэр ааҕыҥ. Байыаннай дьайыыга дьиэ кэргэнинэн эмиэ сулууспалыыллар. Саха сиртэн сылдьар Седой уонна Сүрэх диэн позывнойдаах ыалы кытта байыаннай кэрэспэдьиэн Александр Тарасов Луганскайга көрсөн кэпсэтиитин үгүс киһи сэҥээрэ ааҕыаҕа. Суруналыыс Ульяна Захарова «Саха быһаҕа» диэн ааттаан билигин Wildberries, Озон курдук маркетплейстэргэ чэпчэки сыанаҕа атыылыыр буоллулар диэн суруйар. Бу төһө кырдьыктааҕый? Саха быһаҕын хайдах көмүскүүбүт? Хаһыат бүгүҥҥү ыалдьыта Арассыыйа спордун үтүөлээх маастара, аан дойду вице-чемпиона, Европа икки төгүллээх чемпиона Василий Егоров. Василий дьонун, дьиэ кэргэнин, улахан успуорт инники планнарын туһунан кэпсээтэ. Суруналыыс Елена Потоцкая бу күннэргэ Кочнев аатынан Тулагы орто оскуолатыгар ыалдьыттаата. Оскуола кэм ирдэбилинэн, араас сайдыы түһүмэхтэринэн ааспыт. 2008 сылтан агрохайысханан сайдар. 2010 сыллаахха оскуола иһинэн үлэлиир тыа хаһаайыстыбатын потребительскай кэпэрэтиибэ тэриллибит. Кэпэрэтиип икки тыраахтырдаах, хортуоппуйу үүннэриигэ туһаныллар уонна оттуур тэриллэрдээх. Өссө ынах сүөһүлээх, сылгылаах. Бу уонна даатын суруйуулары Саха сирэ хаһыакка ааҕыҥ. Саха сирэ хаһыаты кытта өрүү бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, бу түгэҥҥэ Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан кэлбит материалга болҕойуохха. Араҥас нэһилиэгин олохтооҕо Сэмэн Үөлэһэп сааһын тухары сылгыга эриллэн мускуллан, колхоз, совхоз сылгыһытынан үлэлээн билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа да олордор, биэс үөр сылгыны көрөн-истэн, оҕолорун, сиэннэрин саха төрүт дьарыгар сыһыаран үөрэтэр-такайар. Сэмэн Сэмэнэбис тохсунньу 25 күнүгэр 75 үбүлүөйдээх сааһын бэлиэтиир. Кини билигин даҕаны ат уорҕатыгар сылдьан сүүрүк сылгылары дьарыктаан, оҕолорун, сиэннэрин кытары ат сүүрдүүтүн күрэхтэрин көтүппэт. Үөлэһэптэр саха уонна сиэнчэр боруодалаах сылгылара күрэхтэһиилэргэ өрүү инники күөҥэ сылдьаллар. Кэлэр материалга көрүөххэ. Араҥас нэһилиэгин биир тарбахха баттанар бастыҥ үлэлээх сылгыһыта Сэмэн Үөлэһэп өссө ааспыт үйэ тоҕуһуонус сылларыгар Мэҥэ сопхуоска үлэлиир кэмнэригэр сылгы төрүөҕэр үрдүк көрдөрүүнү ситиһэн ол кэмтэн ыла биир да сылгыны энчирэппэккэ сылгыны үөрдээн иитиигэ уһулуччу көрдөрүүлэммитэ. Үлэлиирин тухары нэһилиэгэр улууска үгүс эдэр сылгыһыттары үөрэтэн-такайан, билигин бэйэтин оҕолорун, сиэннэрин саха төрүт дьарыгар сыһыарар. Сылгы эйгэтигэр кырабыттан ыла эһээбин батыһа сылдьан олох кыра киэрдэхпиттэн мас аттан хаҕалаан диэки кэллэ ат үрдүгэр наар наар онно кыра сылдьан кэлэн сылгы хатара диэбит сылгы далыгар ат үрдүгэр олоробут хайыыбыт ат миинээрибит баҕа бөҕө кыра сылдьан онтон күрэхтэһиилэргэ сэттис ахсыс кылаастан кыттар буолбуппут онно же бэйэбит сүүрдэн тэһин баччааҥҥылыы сүүрдэ сылдьабын диэбит курдук Үөлэһэптэр сүүрүк сылгыларынан эмиэ дьарыгыраллар. Улууска өрөспүүбүлүкэҕэ ыытыллар күрэхтэһиилэргэ өрүү бириистээх миэстэлэргэ тиксэннэр, инники күөҥҥэ сылдьаллар. Сэмэн Сэмэнэбис төһө да сааһырдар, билигин даҕаны аттарын эрчийэн, эбэҕэ атынан көтүтэр. Төрүөҕү ылыыбыт син үчүгэй сылтан сыл аайы көрдөрүүбүт оттон үрдүнэн буолан иһэр. Былырыын холобур икки атыырым сүүстүү бырыһан төрөөбүттэрэ. Сылгыны көрдөххө-иһиттэххэ, аһаттахха син төрүөҕү киһи ылар. Кытаанах таһылларга сылгыны улаханнык олох охторботох киһибин. Мин кэннибиттэн тобоҕолорум, сиэннэрим. Сылгы ыһыстаҕастар үөрэттим, такайдым инньэ үлэлиэхтэрэ-хамсыахтара. Миигин солбуйааччылар бааллар. Төҥүлү бэтин кыра хоойугар үөлэһэптэр сүрбэччэ сыллааҕыта сир арендалаһан сылгы баазата туттаннар үөрдэрин манна кыстаталлар. Ону таһынан 15 километр тэйиччи турар өрүс сиригэр Чагдаҕа сылгы баазата тэринээри дьиэ-уот туттаннар граҥҥа киирсибиттэр эрээри, хомойуох иһин өйөбүл ылбатахтар. Онон судаарыстыба өттүттэн чааһынайдарга өйөбүл баара буоллар, саха төрүт үгэһэ, дьарыга өлбөт-сүппэт дьылҕаланыа этэ диэн аҕа саастаах сылгыһыт санаатын тириэрдэр. Зоя Герасимова, Мэҥэ Хаҥалас, Араҥас. Евсеев Филипп Александрович Илиҥҥи байыаннай уокурук бэһис бүттүүн сэбилэлээх армиятын 127 мотострелковай дивизиятын 216 танковай полкатын иккис танка ротатын танковай взводун ефрейтора механик суоппар анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа Алеша танка экипаһын чилиэнэ. Филипп Евсеев 1984 сыл кулун тутар бастакы күнүгэр Сунтаар улууһун Күндэйэ нэһилиэнньэтигэр элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүтэ. Сунтаар бастакы нүмердээх орто оскуолатын бүтэрэн баран, Сунтаар ПТУ-тугар суоппар идэтигэр үөрэммитэ. Илин-Арҕаа байыаннай уокурук тааҥка чааһыгар сулууспалаабыта. 2022 сыл күһүнүгэр быстах мобилизация кэмигэр анал байыаннай дьайыыга ыҥырыллыбыта. 2023 сыл ыам ыйыгар Запорожье хайысхатыгар Өстөөх кимэн киириитэ саҕаламмыта. Алеша танка экипаһыгар Навдаровка чугаһынааҕы сири ыраастыыр сорудах бэриллибитэ. Бу кыргыһыыга Алеша танка соҕотох өстөөх аҕыс байыаннай техникатын кыргыбыта. 2023 сыл атырдьах ыйын ахсыс күнүгэр Россия Президенин ыйааҕынан Запорожье хайысхатыгар буолбут байыаннай эбээһинэһи толорууга хорсун быһыытын иһин ефрейтор Филипп Евсеевка Россия Федерациятын Дьоруойун аата иҥэриллибитэ. Бар дьоммут, анал байыаннай дьайыыга кытта сылдьар биир дойдулаахтарбытын өйүүр пуонда үлэлии турарын санатабыт. Эһиги бу сигэнэн киирэҥҥит, бэйэҕит бу көмөҕүтүн тиэрдиэххитин сөп уонна оттон биһиги уолаттарбытыгар ханнык баҕар көмө сүрдээх күндү диэн этиэххэ баҕарыллар. Онон күндү көрөөччүлэрбит, хорсун хоодуот буойуттарбытын, ийэ дойдубутун көмүскүү сылдьар уолаттарбытын өйүөххэйиҥ, ил эйэ тосхойдун. Оннук. Онтон күндү көрөөччүлэрбит биһиги санатабыт быһа эпииргэ үлэлии турабыт. Онон бу аан ситиммитигэр истин тыллаах эҕэрдэлэргитин, сонуннаргытын сотору кэминэн биһиги ааҕан тириэрдиэхпит. Онтон биһиги оонньуу оонньоппуппут тест оонньуу диэн буолар бу уйулҕа эйгэтигэр сыһыаран. Онуоха билигин түмүктэри ааҕыахпытын этиэхпитин баҕарабыт. Көрөөччүлэрбит манна күннэри талан бэйэлэригэр сөптөөх күннэрин талан ыыппыттар. Онуоха чэ истиэххэ түмүгэ хайдах буоларын. Бу бастакы күнү талбыт дьон саҥаны айан тутан оҥороллорун сөбүлүүр дьон эбит. Ол эбэтэр айар куттаах дьон. Онон сөбүлүүр дьарыккытынан дьарыктанын сатабыллаах, саһыл саҕалаах диэн мээнэҕэ эппэтэхтэрэ. Иккис хаартысканы талбыт дьоннор бу ураты көрүүлээх, толкуйдаах дьон эбиккит. Сотору бэйэҕит курдук дьону кытта саҥа билсиһиилэри төрүттүөххүтүн сөп. Ол дьон эһиги олоххутугар үгүс үөрүүнү, элбэх умнуллубат түгэннэри бэлэхтиэхтэрэ. Онтон дьэ үһүс күнү талбыт дьон эһиги болҕойуҥ. Ол курдук эһиги бүтэҥ майгылаах, ол эбэтэр нууччалыы эттэххэ замкнутай дьон эбиккит сөп. Онон арыллыаххытын наада диэбиттэр. Оччоҕо барыта табыллыа, ситиһии аргыстаах буолуоҕа. Төрдүс күнү талбыт дьон эһигини мүччүргэннээх сырыылар күүтэллэр. Сотору баҕар айаҥҥа турунуоххутун сөп эбит. Онно үчүгэй Бу кыһыҥҥы тыйыс тымныылаах дойдубутугар олороммут, атын сиргэ бардахпытын сэргэхсийэн кэлэр буоллахпытчы. Маныаха бэһис күнү талбыт дьон олус иде да дьэрэ идейнэй киһи эбиккин. Дьэ. Ол идеяҕын барытын олоххо киллэрэр туһуттан туохтан да толлумуоххун наада эбит. Оччоҕо ситиһии, табыллыы күүтэр. Наһаа үчүгэй. Алтыс күнү талбыт дьоннор, эһиги мээнэ суолтата суохха бириэмэни бараабат дьон эбиккит. Дьону кытта алтыһыыттан, сүпсүлгэнтэн, куотунан туспа сылдьаргытын сөбүлүүгүт. Оттон дьэ, сэттис күнү талбыт дьон бааргыт дуо? Онуоха болҕойун, эһиги уруккуга, эргэҕэ үөрэнэн хаалбыккыт, онон саҥаны оҥорортон куттанар эбиккит. Туохха барытыгар аһаҕас буоллаххытына, туора дьонтон көмө, өйөбүл баарын билиэххит. Дьэ онтон ахсыс күнү талбыт дьон таҥара сэрэҕи сөбүлүүр диэн санаалаах эбиккит. Туохха да саарбахтаабакка, куттаммакка, күүскүтүн, кыаххытын таба туһаннаххытына барытыгар табыллыаххыт диэн. суруйбуттар. Дьэ бу курдук биһиги тест оонньуубутугар кыттыспыт, бэйэҕит то маннык сэргэхсийэн ылбыт буоллаххытына олус үчүгэй. Биһиги саҥа күн биэриигэ күнтэн күн аайы эһигини уһугуннара сэргэхситэ таарыйа бу курдук оонньуулары оонньотор буолуохпут. Оннук. Онуттан биһиги куйаар ситимҥэ баар нүөмэрбитигэр итии тыллардаах эҕэрдэлэр кутуллан киирэ тураллар. Бу түгэҥҥэ биирдэстэрин ааҕан иһитинэриэхпит. Үтүө сырдынан күндү киһибит Горохов Николай Иннокентьевич 90 сааскын туолбуккунан ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит диэбиттэр. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, бары үтүөнү, кэрэни, инникитин да өссө үгүс сылларга эн олоххор үөрүү-көтүү, дьол-соргу тосхойдун диэн бэйэлэрин баҕа санааларын тиэрдэллэр. Онон түгэнин туһанан өссө кэлбит эҕэрдэни ааҕан иһитинэриэххэ. Аха, бириэмэбит олус кыра хаалла сөп. Онон оттон бу эҕэрдэни биһиги сотору кэминэн Сотору кэминэн ааҕыахпыт. Онтон дьэ, хассын тохсунньу сүрбэ бэһис күнүгэр дойдубут үрдүнэн устудьуон күнүн бэлиэтээри турабыт. Маныаха бу үөрүүлээх күнү көрсө биһиги устар бөлөхпүт Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка уопсайдар истэринэн үлэлиир устудьуон сэбиэтин үлэтин билистэ. Ханнык да кэм үүнэ салайдын, ол аайы бэриммэт эрчимнээх, төһө да хаар кырыа баттаатын, эн миигин умнумаар, сэргэлээх. Устудьуон сыллара киһи олоҕун саамай чаҕылхай, умнуллубат кэрэ кэмнэрэ, онуоха уопсай олоҕо устудьуон сылларын быстыспат сорҕото. Сэргэлээх олоҕу бэрт сэргэх, гитара алыптаах дорҕоону дьиэрэйэр, Билии-көрүү үктэлин эрэллээхтик дабайар эдэр ыччат үөрэҕи сэргэ уопсайга олорон, устудьуон сылларын хатыламмат кэрэ түгэннэринэн киэргэтэр. Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка устудьуон сэбиэттэрин холбоһуктаах тэрилтэтэ таһаарыылаахтык үлэлиир. Кини сүрүн сыала устудьуон ыччат уопсайдааҕы олоҕун тиһиктээхтик тэрийэн хааччыйыы. Студент олорор уопсайа 13 уопсай бар. Онон таһынан өссө биһиэхэ үлэһиттэр уопсайдара уонна аспираннар, магистраннар уопсайдара диэн баар. Онтон олоругар буоллаҕына 13 ыччат студсовета үлэлиир. Ол аата нууччалыы эттэххэ студенческий совет общежитие диэн. Олортон бу олору барытын ОССО диэн Объединенный студенческий совет общежитий диэн холбоһук барыларын түмэр уонна бэйэтэ туспа председателлээх. Хыллааҕы улахан тэрээһиннэрэ кинилэр кэннэрэ хыллааҕы спартакиадалаахтар уопсайдары икки спортивнай тэрээһиннэри ыыталлар. Аны таһынан кыргыттарга анааннар биир улахан мисс Сэргэлээх диэн буолар. Аны таһынан өссө Сэргэлээх саҥа Новые лица диэн Сэргэлээх улахан тэрээһиннээхтэр. Аны таҥа манна хахылыыр буолбатах буолла дии. Биһиги университеппит федеральнай, аны таһынан өссө тас дойдулартан, Кыргызстантан, Узбекистантан, Индияттан, бэл диэтэр Египеттэн тиийэ студеннар бааллар. Олорго анаан эмиэ уопсай туспа тэрээһин бар. Биир шагыты түөс тахо студион олорор. Биһиги оҕолорго анаан араас тэрээһиннэри ыытабыт. Киинэ көрдөрөөһүнэ, гитарный вечердар, субуотунньуктар, обходтар буолаллар. Чистый понедельник, чистый четверг обходтуубут общагабытын. ССО буллаҕына өссө тугу оҕолору булаана түмэр бээ-бээбитин билсэргэ уонна адаптация ааһаһыҥҥа үчүгэй буолар дии саныыбын. Сэргэлээх сэттис нүөмэрдээх уопсайыгар устудьуон сэбиэтэ үгүс оҕону түмэн эмиэ таһаарыылаахтык үлэлиир. Уопсайбытыгар түс үстэн тахха оҕо олорор. Ол иһигэр инженер-технический институттан бааллар, филологический факультеттан бааллар. Уопсайбыт студсоветыгар чордон аҕыс оҕо бар. үлэлиир, үлэлэһэр. Бу уопсайбытыгар бэрээдэги көрөбүт уонна ырааһа хонтороллубут. Мин бу студсоветка киирэн баран уонна общага киирэн бараммын хайдах эрэ наһаа күүскэ сөбүлээн сылдьабын тоҕо диэтэххинэ студсовет наһаа интэриэһинэй мероприятиелары ыытар, киһи маннык дуоһуйа сынньанар, оҕолору кытта кэпсэтэн, улаханнык үлэлэһэҕин, общежитие үлэһиттэрин кытта эмиэ маннык үчүгэйдик кэпсэтэн, сибээстэри оҥостон, бэҕэр студенческай олоххун маннык киэргэтэн биэрэҕин. Устудьуон үөрэҕинэн эрэ муҥурдаммакка, уопсайдааҕы олоҕун сэргэхтик, таһаарылаахтык атаарара түһүү суолталаах, онуоха тустаах болҕомто ууруллан үлэ-хамнас ыытыллар, дьиэ кэргэннии истиҥ, сылаас эйгэ олохтонор. Алексей Борисов, Андрей Секритов, Саҥа күн, Дьокуускай. Биһиги ханаалбыт тэрийэр үҥкүүлээ бырайыагын кыайыылаахтара Эһээ Дьыл, ол эбэтэр Дед Мороз төрөөбүт-үөскээбит куоратыгар Великий Устюгка тиийэн, балыксыт үҥкүүтэ диэн үҥкүүлэринэн аан дойду таһымнаах күрэххэ кыайыылаах буолан кэллилэр. Бу үҥкүүлэрин биһиги бырайыакпытыгар анаан туруорбуттара. Дьэ бу туһунан биһиги сиһилии кэпсэтэбит. Бу сарсыарда ыалдьыттар кэллилэр. Ол курдук Маска үҥкүү устуудьуйатын салайааччыта Катерина Захарова уонна Маска үҥкүү устуудьуйатын солистара Саная Ефимова уонна Прокопий Спиридонов ыалдьыттыылар. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан уонна улахан дьабы аан дойду таһымнаах бэстибээлгэ, күрэскэ баран кыайыы көтөллөөх кэлбиккитинэн ититик истиннэки эҕэрдэлиибит. Онутан бастан туран студияҕыт туһунан билсиэххэ. Хаһааҥҥыттан тэриллэн үлэлээн саҕалаабыккытый? Биһиги 2016 сылга хаҕалаабыппыт үлэбитин аҕыйах ахсааннаах хотугу норуот театрыгар. Онно буоллаҕына биһи бастаан бастаан апаҕайах этибит оҕолорбут апаҕайах оҕо кэлбитэ. Ол онтон те сарафанное радио маннык хайаан-хайаан үлэбит үчүгэй буолан оҕолорбут элбээн онно санаайа эрдэ ураатта дьарыктаммыта санаайа биһиэхэ. Ол кэмҥэ хайдах этэй? Онно онно менне барар сылдьар этибит эмиэ. Ити рождественский туох звезды эмиэ бара сылдьыбыппыт. Уонна Китайга бара сылдьыбыппыт, Казаньга бара сылдьыбыппыт, өссө ханна сылдьыбыппытый? Москваҕа эмиэ Москваҕа эмиэ хаста да сылдьыбыппыт. Онтон бу ыһырыыга инник бастакыбытын гран-при ыллыбыт. Ону үөрүү-көтүү бөҕөтө. Оҕолорбут киэн туттабыт оҕолорбутунан. Үчүгэй Онтон бэстибээл хайдах аастай? Төһө элбэх дойдуттан, хас кыттааччы кытыннай? Аха. Игин араас куораттан кыттыбыттара. Аха. Блин, эттэххэ били араас эппиппит. Аха, элбэх этилэр, оҕолор оҕолор эмиэ элбэх этилэр, күстээх командалар ынырык элбэх этилэр. Аха, оннук маннык хайдах үҥкүү туруорулларын эмиэ биһиэхэ эмиэ опыт буоллаҕа дии көрөргө. Ону жюри эмиэ хайдах оценкалыырын эмиэ били хайдах үҥкүүлүү ордороллорун сөбүлүүллэрин эмиэ көрдүбүт. Ону биһи үҥкүүбүтүн круглый столларга хайгаан бөҕөтүлэр. Хайдах бачча ыраахтан кэлэн үҥкүү бөҕөтүн соһон аҕаллыгыт диэн уонна оҕолоргут манераларынан, туохтарынан барытынан олох с наслаждением олох сценаҕа бартын үҥкүүлүү сылдьаллар диэн. Итиннэ дьүүллүүр сүбэ хас биирдии кыттааччыны ансаамбылы ыҥыран олорон кэпсэтэр эбит да? Круглый стол конкурс кэнниттэн круглый стол буолар, ошибкалар этэллэр, ну комментарийдыллар ону маны. Үгүс конкурстарга инник буолар, онотон күрэхтэргэ дии. Дьэ онотон бу оҕолору кытта кыратык сэһэргэһиэххэ диэн этиилээхпин. Дьэ, Прокопий, эн сэттис кылаас үөрэнээччитэ буолаҕын бу Дьокуускай куораттааҕы оскуолаҕа. Онон бу үҥкүүлээбитиҥ эмиэ оттон иһин балай да буолла быһыылаах дии. Дьэ, Великий Устюг итиэннэ бу Москуба куорат хайдах эбитий? Бастаан, аан бастаан ыртааҥ да? Аан бастакынан сылдьабын. Бу Москваҕа уонна Великий Устюгка сылдьыбыппытын олус астынным. Ол курдук Москваҕа ол өссө онон үҥкүл Москваҕа улахан сыанаҕа үҥкүлүөм диэн санаа да суох этэ. Өссө да Кремлевскай елкаҕа циркаҕа дьоммут эмиэ олус үөрүү этэ. Уонна Великий Устюгка дьоммут Дед Мороз вотчинатыгар сылдьыбыппыт эмиэ олус үөрдүбүт. Аха. Онтон дьэ билигин биһиги кылгас видео көрөн аһарыахпыт. Онуоха бу балыксыт үҥкүүгүт үҥкүүгүтүн көрүөххэйиҥ. Бу балыксыт батах. Батыр үҥкүү. Видео. Санаайа, эн хас сааскыттан хайыгыны дьарыктанаҕыный үҥкүүнэн? То үҥкүүнэн мен аҕыс сааспыттан вообще. То маскаҕа тоох аҕыс сааспыттан. Аҕыс сааскыттан дьэ билигин отун ахсыс кылааскын дии оскуолаҕа. Онотон бу киһи хин бир улаханнык долгуйар буллаа дии хынаҕа тахсаары туран. Холобура атын туохтары бу үҥкүүһүттэри көрөн баран хайдах ханаа үөскээбитэ бастаан оо дьэ хайдах эрэ наһаа күүстээхтэр эбит игин дьэ маннык ханааччылар дьэ эйиэхэ хайдах этэ Мин эмиэ итинник санаабытым. Ол эрээри мин наар наһаа долгуйбаппын. Но всегда пытаюсь себя успокоить. И Туох нуччалыы метод баарый киһини ускутар холобура бу сыана кэннигэр туран Настройкаланарлар. То для меня это разминаться перед танцем и думать о всех движениях, которые в танце есть. Уонна отон ис сүрэхтэн ис дууһаттан тахсан наһаа көрдөрөн кэһэр буолар. Онтон бу дьэ гран-при буолбут үҥкүүгүт балыксыт түүлэ хайдах толкуйдаммытай? Балыксыт түүлэ Уопсайынан биһи үҥкүүлэрбит маскаҕа барыта сюжеттаах буолаллар. Ону оннук туруорарга толкуйдаабыппыт дьиҥинэ өр. Хайдах өссө үчүгэй үҥкүүнү туруоруохха сөбүй, хайдах бу оҕолору арыйыахха сөбүй диэн. Ону иһин биир хотугу оһоҕос направлениелаах буоламмыт биһиги дьэ туохтары хайаабыппыт. Өссө бу хотуга туох баарый, дьон тугунан олороруй иин диэн арый шуточный соҕус үҥкүүдэ наада быһылаах дии санаабытым. Уонна бу иник идея киирбитэ. Ону идеяник бастаан бастакы идея киирдэ даҕаны уже потом легче. Чэпчэки буолар турарарга. Ону оҕолорум хата бу туох буоланнар түргэнник ылынан иһэллэрин наһаа үчүгэй этэ. Улахан күүстээх көмө буолбуттар миэхэ. Наһаразы буоланы киирэн оҥорон иһэн. Дьэ, уонна муҥутуур кыайыылаах буолар түгэҥҥит тосхойдо. Эһиги өссө билбэккэ тураҕыт, дьэ бу кыайыылааҕы сага биллэрэн эрэллэр. Онтон дьэ эһиги ааккытын ааттаатылар. Дьэ хайдах этэ онно Прокопий кэпсээрэ. Онтон биһиги ааппытын этэллэригэр шок бөҕө буолбута, үөрүү бөҕө буолбута, хаһытыы бөҕө буолбута. Аны күөбүппүт. Оннук этэ. Төһө эрэллээҕи тигити кыайыахпыт дии? Хас биирдии киһиэхэ бэйэтигэр эрэл баар буоллаҕа дии дууһатыгар, ис дууһатыгар онуну бары эрэнэбит диэн үҥкүлүүбүт, эрэнэбит, үҥкүлүүбүт. Киһи эрэнэр эрэ буоллаҕына оттон буоллаҕа дии. Эрэммэт буоллаҕына, бile как-то ну человек если в себя не верит, табыллыа оҕо диэн саныыбын. Сөп. Онтон инники туох былааннааххытый? Холобура бу дьэ гран-при буоллугут, эһиги хараххыт умайда, уонна салгыы өссө иһин биир хаҥа хаахтары арыйар былааннааххыт боло. Былааннаахпыт, биһиэхэ театрбыт спектакль туруоруохтаах. Анаан оҕолорго бу, оҕолор биэлэрэ оонньуур буолаллар сценаҕа. Уонна отчетный концертаахпыт. Өссө оннук онно-манна барарга стимул бөҕөтө буоллулар. Онно хаалбыт оҕолор эмиэ бааллар этэ, ону биһигини кытта барсыахтарын өссө инники былаан бөҕөтө. Наһаа үчүгэй. Катерина Владимировна, Саная, Прокопий бүгүн хасарда биһиги студиябытыгар ыалдьыттаабыккытыгар махтанабыт. Өссө төгүл кыайыыгытынан, өрөгөйгүтүнэн ититик истинники эҕэрдэлиибит. Ситиһии өссө даҕаны кэлэ турдун диэммит баҕарабыт. Барыта тэҥҥэ буоллун. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, салгыы кылгас угуйукка барабыт, ол кэнтэн көрсүөхпүт. Саҥа чааһы, саҥа күннүүн бииргэ көрсүөххэйин. Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүөнү үксэтиҥ, сырдыгынан сыдьаайыҥ, кэлбит кэрэ күнүнэн, саҕаламмыт саҥа чааһынан бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү, тиистиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун күндү көрөөччүлэрбит. Үтүө мааны кыһыҥҥы өссө биир хастыардынан күндү көрөөччүлэрбитигэр итии истини эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар саҥа күн биэрии быһа эпииригэр холбонон олороҕут уонна биһигини кытта бииргэ буола олорор көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ биһиги ис сүрэхтэн махтанабыт. Онтон бүгүн тохсунньу 24 күнүгэр үктэннибит чөл күн буолар. Дьэ онтон бүгүн үгүс үгүскүтүгэр киэһэ сынньалаҥ буолуохтаах. Итиэннэ тон хасын өйүн өрүбүл күннэр кэлэллэрэ буолуо. Эһиэхэ наһаа үчүгэй күн аастын диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Саҥа күн биэрииттэн туох баар туһатын, сүмэтин бэйэҕитигэр ылынаҥҥыт, тускутугар туһанан, бүгүҥҥү күҥҥүт күүскүтүгэр күүс, уоххутугар уох эптин диэн баҕа санааны эһиэхэ анаан этэбит. Бүгүҥҥү биэриибит барылын кылгастык сырдатар буоллахха, манна көрөөччүлэрбит биһиэхэ ыыппыттар бүгүн айар кинигэ кыһата биэриигитигэр ыалдьыттыыллар дуо диэн. Маныаха бүгүн хас чөл күн аайы биһиэхэ айар кинигэ кыһата саҥа сонун таһаарыыларын, аахсыйаларын, чэпчэтиилэрин туһунан хайаатар даҕаны кэлэн кэпсиэхтэрэ. Итиэннэ кэрэ индустрия эйгэтигэр эмиэ биһиги киирэммит ол тула кэпсэтиэхпит, олус сэргэх тугу кэпсэтиини таһаарыахпыт. Манна тон кэрэ аҥардар ордук болҕойоорун диэммит этэбит. Уонна аттаран тиги абылаҥа диэн кэпсэтиинэн биһиги бу биэрибитин түмүктүөхпүт, хайаан даҕаны көрөөрүҥ, истээриҥ, наһаа үчүгэй туһалаах кэпсэтии тахсыаҕа. Бу түгэҥҥэ халлаан туругун кытта билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бу сарсыарда 6 чааска 18 градус тымныы этэ. Күнүскү бириэмэҕэ 16 градус тымныы буолуо диэн иһитиннэрэллэр. Илин эҥэр улуустарыгар 18 сүүрбэ, соҕуруу улуустарга 29 сүүрбэ 1, Бүлүү сүнньүнэн 10 13, Өлүөнэ алын тардыытынан 29 сүүрбэ 2, арҕаа улуустарга 12 14, Халыман Дигир улуустарыгар 5 4 5, Дьааҥыга 4 9 5 2, Хотугулуу-арҕаа улуустарга 4 7, 4 5 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 15 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 752 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 1 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс киин куоракка баара-суоҕа 6 итиэннэ 8 градус тымныы буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Дорообобут дорҕоонноох эҕэрдэбит эйэҕэс буолуохтун диэн туран бу чааска сахалыы сайаҕас тахсар өрөспүүбүлүкэбит сүрүн сонуннарын истиэххэ. Үтүө сырдынан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтигэр ыстаадалары бөрөлөр буолууларын туһунан иһитиннэриилэр киирэллэр. Чуолаан адьырҕа кыыллар Үөһээ Халыма, Өймөкөөн, Эбээн Бытантай, Кэбээйи уонна Муома улуустарыгар бэлиэтэнэллэр. Онон сорох сирдэргэ бөрөһүттэр биригээдэлэрин тэрийбиттэр, икки күн устата сэттэ бөрөнү Үөһээ Халыма улууһугар бултаабыттар. Министерство иһитиннэрбитинэн, республика үрдүнэн тохсунньу бастакы күнүн туругунан бары көрүҥнээх хаһаайыстыбаларга 164 тыһыынчаттан тахса таба иитиллэн турар. Бу күннэргэ куйаар ситимигэр элбэх квартиралаах дьиэлэргэ түөкүттэр куйаар кодтаах биллэриилэри ыйылларын туһунан иһитиннэрии киэҥник тарҕанна. Дьиэлээхтэр бөлөхтөрүгэр киириҥ, кыһалҕалаах боппуруостаргытын быһаарыҥ диэн албыннаан, бу сигэниннэн киирбиттэртэн харчыларын уораллар. Ис дьыала министиэристибэтэ иһитиннэрбитинэн, ааспыт 2024 сылга интернет ситиминэн үс тыһыынчаттан тахса киһи түөкүттэргэ албыннаппыт. Уопсай хорумньу 1 миллиард солкуобайга тэҥнэспит. Онон нэһилиэнньэни саарбах сигэниилэринэн киирбэккитигэр, билбэт төлөпүөҥҥүт нүөмэрин ылбаккытыгар сүбэлииллэр. Иҥин раз QR кодунан дуу, эбэтэр ссылканан дуу, эти смс нөҥүө, мессенджерынан, куйаар ситимин нөҥүө тарҕаталлар. Ону дьон били интэриэһиргээн бу хаартыскаҕа эн дуу, эбэтэр ким эрэ бу аймахпар куоластаа диэн дуу, эбэтэр хачыта иэстээ диэн дьон иһитиннэриилэргэ били ссылка баарынан киирэн кэлэннэр албыннаталлар. Маны таһынан интернет ситимигэр эти ону-маны мал-сал атыылыылларыгар дуу, атыылаһалларыгар дуу киирэн биэрэллэр. Сыл ахсын Үһээ Бүлүүтээҕи киин балыыһа специалистэрин биригээдэтэ тыалары кэрийэн профилактика үлэтин ыытар. Быйыл быраастар саамай ыраах сытар Туобуйа нэһилиэгиттэн саҕалаатылар. Манна 197 киһи олороруттан 62-тэ оҕо буолар. Улуус кииниттэн тэйиччи олорор дьоҥҥо саамай наадалаах быраастар кэлэн көрдүлэр. Ол курдук оҕо бырааһа, терапевт, психиатр, отоларинголог, хирург, тиис бырааһа уонна да атын специалистэр тиийдилэр. Маны тэҥэ ЛФК сиэстэрэтэ олохтоохторго сөпкө тыыныы гимнастикатын үөрэттэ, дьарҕа ыарыылар тустарынан кэпсэтии тэрийдэ. Специалистэр бригадалара буолбакка, ол таһынан рентген кабинет биригээдэтэ флюорограмма түһэрэн нэһилиэнньэни Ыһыл бастакы аҥарыгар тыаны барытын кэрийиэхтээхпит диэн биһиэхэ былааннаахпыт. Ол таһынан стоматологическай биригээдэ быраас уонна сиэстэрэ састааптаах олунньу ыйтан биирдии нэдиэлэннэн главнай быраас оҥорбут былаанынан выездной бригадалар эмиэ үлэлээн хаалыахтара. Баһаарынай уонна быыһыыр сулууспа үлэһиттэрин икки ардыгар Хотугу многоборьеҕа сыл аайы ыытыллар республикатааҕы күрэх саҕаланна. Бөдөҥ спортивнай тэрээһин Куттала суох Арктика чинчийэр үөрэх чэрчитинэн киин куоракка Дохсун спортивнай комплекска ыытыллар. Манна барыта бөһөнчө киһи 12 хамаанда тэрийэн кыттар, тус оннаах хамаанданнан бастыыр иһин күрэх икки күн устата буолуо. Мин бу член сборной Республики Саха-Якутия по спасательному спорту. Быйыл онус сылбытын күрэхтэһэ барабыт Дальний Востокка. Бэйэм 2019 сылтан дьарыктанабын. Бу 2024 сылга дылы. Иккис миэстэҕэ Россия Дальний Востокка тахха Онно бу туох февральга билин күрэхтэһии буолар. Онно икки зачет буолатаах Россия, уонна Дальний Восток икки зачета. Ол онно бэлэмнэнэ сылдьабыт. Спорт сбор сборбут буолба ааһа турар. Ол кэмигэр бу күрэхтэһии иннигэр старт курдук бэйэбитигэр оҥостоммут эмиэ маннык күрэхтэһэ кэллибит. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Сахалыы сайаҕас тылынан тахсар сонуннары биһиги ханаалбытыгар биир бастыгынан көрүҥ сэргээҥ диэн ыҥырыыбытын тиэрдэбит күндү көрөөччүлэрбит. Оттон биһиги саха дьоно өбүгэ саҕаттан бу күн-дьыл туругар ордук болҕомтолоохтук сыһыаннаһабыт. Уон оттон бу күннэргэ күн-дьыл туруга хайдах буолуоҕун биһиги норуодунай синоптикпыт Тарас Лукич Тарасов Тускул иһитиннэрэр кэлэр материалга көрүөххэ. Үтүө сырданан телевизоры көрөөччүлэр. Бастаан туран саҥа үүммүт Иэйэхсит ийэ хотун сылынан уонна таҥхаһыт таҥхаҕаан айыы ыйынан эҕэрдэ буоллун. Тохсунньу ыйбыт түмүктээһинэ олох өтөрүнэн кэлбэтэх сылыйыы буола турар. Бу кыһыммыт саҕаланыаҕыттан аатырар Атлантическай циклон охсуутунан Россия барыта бэл диэтэр Магадааҥҥа тиийэ сылыйа турар. Таҥараларбыт көрдөрөлөрүнэн үргэлбит ыйы кытта алтыстылар. Үргэлбит ыйы ортотунан барда, онон быйыл үчүгэй үүнүүлээх сайын кэлэрин билгэлиир. Тохсунньу ый 14 күнүгэр, Баһылайап күнүгэр түүн халлаан тымныйан, элбэх сулустаах халлаан буолан, аны сайын дьэдьэннээх, отонноох сайыны күүтэбит. Тохсунньу ый 19 күнүгэр Кириһиэнньэ түүн былыт кэлэн сүүрүүгүттэр суолларын хаардаан сапта. Ити норуот билгээһинэн аны сайын оттоох-мастаах сайын буоларыгар. Тохсунньу ыйдааҕы таҥараларбыт көрдөрөлөрүнэн үчүгэй угут сайын иһэр уонна Охоноһоев таҥара күн муоспут тоһутуохтаах этибит да киһи тоһутар тымныыта да муосаҕа да суох турабыт. Билигин тохсунньу ый 25 күнүттэн тохсунньу ый 30 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, Илин Эҥэр улуустарга, Илин Эҥэр улуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 18 30 градус тымныы уонна күнүскү өттүгэр 19 30 градус тымныы. Онтон кэлэр сэрдэҕэ сэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 33 35, күнүскү өттүгэр 31 25 уонна Илин Эҥэр улуустарга бу субуота күн хаардаах күн буолуоҕа. Киин улуустарга Киин улуустарга эмиэ халлааммыт лаппа халыйда. Ол курдук субуота өрөбүл күн түүнүн 19-28 градус, күнүһүн 23-29 градус буолуо. Уонна кэлэр сэрэдэҕэ сэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 35-34, күнүскү өттүгэр 31-26 градус эмиэ тымныы буолуоҕа. Аны Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө быйыл улахан метеордон биһэн кыраастаах тымныыларбыт суохтар. Онон бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 37-34, күнүскү өттүгэр 36-34 уонна кэлэр сэрэдэҕэ сэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 44-38, күнүскү өттүгэр 37-33 градустаах тымныылар буолуоҕа. Уонна Өймөкөөҥҥө чэппиэр күн кыраһа хаардаах буолуоҕа. Дьааҥы улуустарга. Дьэ Дьааҥы улуустарга бу субуота өрөбүлгэ эмиэ ылыйда. Түүҥҥү өттүгэр 30-39 градус, Күнүскү өттүгэр 35-42 градус буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ сэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 42-44, күнүһүн 42-40 градус буолар. Уонна субуота күн кыраһа хаардаах буолуоҕа. Дьэ уонна бэридиэнньик күн эмиэ манна сүрдээх күүстээх тыал түһэрэ турар. Манна сөкүүндэҕэ 10-11 миэтэрэлээх тыал түһэрэ күүтүллэр. Аны Халаман дигэр улуустарыгар. Халаман дигэр улуустарыгар эмиэ субуота өрөбүл күн түүҥҥү өттүгэр 33-34, Күнүһүн 33-38 градус тымныы буолар. Кэлэр сэрэдэҕэ сэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 46, күнүскү өттүгэр 37-33 градус буолар. Дьэ уонна бу Халыман Дигир улуустарыгар өрөбүл күнү миэ кыраһы хаардаах буолуоҕа. Арктика өҥөр улуустарга. Дьэ, Арктика өҥөр улуустарга эмиэ балайдаһылыйда. Ол курдук манна субуота өрөбүл күн түүҥҥү өттүгэр 27, 25 градус, онтон күнүскү өттүгэр 22, 23 градус тымныы буолар. Онтон средаҕа чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 30, 29, күнүскү өттүгэр 25, 27 градус тымныы буолар. Дьэ уонна Арктика өҥөр улуустарга өрөбүл уонна бэнидиэнньик күн хаардаах буолуоҕа. Ону таһынан субуота күн сөкүүндэҕэ 16-17 миэтэрэлээх, өрөбүл күн сөкүүндэҕэ 23-26 миэтэрэлээх уонна бэйдиэнньик күн сөкүүндэҕэ 27-29 миэтэрэлээх улахан буурхалар түһээри тураллар. Аны күҥҥэ эстиилэрбит, дьэ бу ый бу бүтүтүгэр олох үчүгэй буоллубут. Инньэ гынан бу субуотаттан саҕалаан 25 чыһылаттан 30 чыһылаҕа дылы күҥҥэ улахан эстии суох, онон барарга-кэлэргэ, айанныырга саамай үчүгэй күннэр тураллар. Сайдам санаалаах сахам дьоно, 12 ыйга олордооччу, кэрэ кэскили тэрийээччи, эргэ дьылы саҕалааччы, халлаантан тутулуктаах, сиртэн сибээстээх, саҥа саҕаланары сабаҕалааччы, инники хардыыны иннилээччи, таҥхаһыт, таҥха хаан тойон, бэттэх көрөн мичиггин, туску. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйаакытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун. Аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри туску. Өссө төгүл үүммүт үтүө хастардынан күндү көрөөччүлэрбит, онтон биһиги быһа эпииргэ үлэлиибит уонна манна сонуннарын үллэстибиттэр. Ол курдук Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хаптаҕай нэһилиэгэр Умсулҕан иистэннэннэр түмсүүлэрэ тэриллэн үлэлээбитэ онус сылыгар барда. Тэрийээччи-салайааччы норуот маастара, педагогическай үлэ бэтэрээнэ Евдокия Ивановна Федорова буолар. Бу 10 сыл устата иис араас ньыматын баһылаан, үгүстэрэ маастарга тиийэ үүннүлэр. Күн бэҕэһээ аны 10 сыллаах үлэлэрин түмэн кинигэ-альбом таһааран, ону сүрэхтээтилэр умсулҕаннарга истин эҕэрдэ, оһуор мандар ойуулара үксүү, дьону-сэргэни кэрэҕэ угуйа турдун диэн Кустук медиа студия иһитиннэрэр. Наһаа үчүгэй туохти эмиэ биир түгэн буолан ааспыт. Онтон биһиги биэриибит бүтэһигэр бу иис-уус эйгэтиттэн халбарыйбаккабыт, эмиэ ол эйгэҕэ кэпсэтиэхпит. Евсеев Филипп Александрович, Илиҥҥи байыаннай уокурук бэһис бүттүүн сэбилэлээх армиятын 127 мотострелковай дивизиятын 216 танковай полкатын иккис танка ротатын танковай взводун ефрейтора механик суоппар, анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа Алеша танка экипаһын чилиэнэ. Филипп Евсеев 1984 сыл кулун тутар бастакы күнүгэр Сунтаар улууһун Күндэ нэһилиэнньэтигэр элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүтэ. Сунтаар бастакы нүмердээх орто оскуолатын бүтэрэн баран, Сунтаар путуутугар суоппар идэтигэр үөрэммитэ. Илин Арҕаа байыаннай уокурук тааҥка чааһыгар сулууспалаабыта. 2022 сыл күһүнүгэр быстах мобилизация кэмигэр анал байыаннай дьайыыга ыҥырыллыбыта. 2023 сыл ыам ыйыгар Запорожье хайысхатыгар өстөөх кимэн киириитэ саҕаламмыта. Алеша танка экипаһыгар Навдаровка чугаһынааҕы сири ыраастыыр сорудах бэриллибитэ. Бу кыргыһыыга Алеша танка соҕотох өстөөх аҕыс байыаннай техникатын кыргыбыта. 2023 сыл атырдьах айын ахсыс күнүгэр Россия Президенин ыйааҕынан Запорожье хайысхатыгар буолбут байыаннай эбээһинэһи толорууга хорсун быһыытын иһин ефрейтор Филипп Евсеевка Россия Федерациятын Дьоруойун аата иҥэриллибитэ. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Араҥас нэһилиэгин олохтооҕо Сэмэн Үөлэһэп сааһын тухары сылгыга эриллэн мускуллан, үйэтин сааһын тухары бу эйгэҕэ үлэлээн кэллэ. Билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа таҕыстар даҕаны биэс сылгы үөрүн салайан иитэ сылдьар. Сэмэн Сэмэнэбис тохсунньу 25 күнүгэр 75 сааһын бэлиэтиир түгэнэ тосхойор. Кини билигин даҕаны ат уорҕатыгар сылдьан сүүрүк сылгылары дьарыктыыр, оҕолорун сиэннэрин кытта ат сүрдүүтүн күрэхтэрин көтүппэт. Сиһилии кэлэр материалга. Араҥас нэһилиэгин биир тарбахха баттанар бастыҥ үлэлээх сылгыһыта Сэмэн Үөлэһэп өссө ааспыт үйэ тоҕуһуонус сылларыгар Мэҥэ сопхуоска үлэлиир кэмнэригэр сылгы төрүөҕэр үрдүк көрдөрүүнү ситиһэн ол кэмтэн ыла биир да сылгыны энчирэппэккэ сылгыны үөрдээн иитиигэ уһулуччу көрдөрүүлэммитэ. Үлэлиирин тухары нэһилиэгэр улууска үгүс эдэр сылгыһыттары үөрэтэн-такайан, билигин бэйэтин оҕолорун, сиэннэрин саха төрүт дьарыгар сыһыарар. Сылгы эйгэтигэр кырабыттан ыла эһээбин батыһа сылдьан маннык кыра киэрдэхпиттэн мас аттан хаҕалаан диэки кэллэ ат үрдүгэр наар наар онно кыра сылдьан кэлэн сылгы аһатар этибит сылгы далыгар ат үрдүгэр олоробут. Хайыыбыт ат миинээрибит баҕа бөҕө кыра сылдьан. Онтон күрэхтэһиилэргэ сэттис ахсыс кылаастан кыттар буолбуппут. Онно же бэйэбит сүүрдэн, тэһин баччааҥҥылыы сүүрдэ сылдьабын диэбит курдук. Үөлэһэптэр сүүрүк сылгыларынан эмиэ дьарыгыраллар. Улууска өрөспүүбүлүкэҕэ ыытыллар күрэхтэһиилэргэ өрүү бириистээх миэстэлэргэ тиксэннэр, инники күөҥҥэ сылдьаллар. Сэмэн Сэмэнэбис төһө да сааһырдар, билигин даҕаны аттарын эрчийэн, эбэҕэ атынан көтүтэр. Төрүөҕү ылыыбыт син үчүгэй сылтан сыл аайы көрдөрүүбүт оттон үрдүнэн буолан иһэр. Былырыын холобур икки атыырым сүүстүү бырыһан төрөөбүттэрэ. Сылгыны көрдөххө-иһиттэххэ, аһаттахха син төрүөҕү киһи ылар. Кытаанах таһылларга сылгыны улаханнык олох охторботох киһибин. Мин кэннибиттэн тобоҕолорум, сиэннэрим сылгы ыһыстаҕастар, үөрэттим. Такайдым инньэ үлэлиэхтэрэ, хамсыахтара. Миигин солбуйааччылар бааллар. Төҥүлү бэтин кыра хоойугар үөлэһэптэр сүрбэччэ сыллааҕыта сир арендалаһан сылгы баазата туттаннар үөрдэрин манна кыстаталлар. Ону таһынан 15 километр тэйиччи турар өрүс сиригэр Чагдаҕа сылгы баазата тэринээри дьиэ-уот туттаннар граҥҥа киирсибиттэр эрээри, хомойуох иһин өйөбүл ылбатахтар. Онон судаарыстыба өттүттэн чааһынайдарга өйөбүл баара буоллар, саха төрүт үгэһэ, дьарыга өлбөт-сүппэт дьылҕаланыа этэ диэн аҕа саастаах сылгыһыт санаатын тириэрдэр. Зоя Герасимова, Мэҥэ Хаҥалас, Араҥас. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон бу чааска биһиги ыалдьыттарбытын кытта кэпсэтиэҕиҥ, сэһэргэһиэҕиҥ. Ол курдук кэрэ эйгэ ыллыгынан салайтараммыт кэрэ индустрия диэн тиэмэлээхпит. Онуоха биһиэхэ Global уонна Podium бренд амбассадора, эксперт Марфа Сандар ыалдьыттыр. Итиэннэ аан дойдутааҕы таһымнаах маастар, тренер Мария Ви. Итиэннэ кэрэ буолуу маастара Podium бренд Саха сиригэр бэрэстэбиитэлэ Светлана Жиркова уонна косметолог, он эмиэ Podium бренд Саха сиригэр бэрэстэбиитэлэ Валентина Осипова ыалдьыттыллар. Үтүө сарсыарданан күндү ыалдьыттар. Дьэ, Турцияҕа ыытыллыбыт аан дойду таһымнаах конференцияҕа кыттан кэлбит эбиккит. Кэпсэтиини мантан саҕалыахха. Бу Турцияҕа 2023 сылга бу түөт буоламмыт биһиги глобал международный конференцияҕа кыттан кэлбиппит. Бу түөт эрэ буолан хакахертан бу кэрэ эйгэ мастердара буолан бэйэбит хакахербитин көрдөрөн үөрдэн аҕай кэлбиппит. Чемпионатка кыттыбыттар кыргыттар бу мировой чемпион по глобал. Мен буолла онно спикер буолан кыттыбытым. Онно бэйэбит кэлэн бараммыт дөлбү үөрбүппүт. Бу биһиги хака хирбит кыргыттара бу аан дойдуга таххар кыахтааҕа эппит биһиги даҕаны олоҕу чөйдүк үлэлиирэ эппит диэн дьоннор даҕаны хэргээн үөрбүттэр аҕай. Вот. Ол иһин буола хайаан даҕаны олох эһиил эмиэ улахан команданы тэрийэммит барыахтаахпыт диэммит үчүгэйдик ол хылы быһа үлэлээммит бу Марфалын клуб арыйаммыт ол хака херин мастердарын түмэн 2 тыһыынча хүрбүс былырыын хүрбүтүөт сылга улахан команданан баран кэлбиппит. Ол ата республикабит маннык эйгэҕэ үлэлиир маастардара олус диэн ситимнээхтик үлэлииргит туоһута буолар буоллаҕа дии. Онтон дьэ өссө бу сылга эһиги улахан эмиэ бу форум тэрийээри былаанныы сылдьаҕыт. Ол туһунан кэпсиэххэ. Онно быйыл улахан 15 киһи буолан тиийбиппит. Онно хахалы таҥаспытын кэппиппит. Мин международный сценаҕа спикердаабытым. Хахалы таҥастаах, ныргычүй туох оҥорбуппут шоу. Онно киһи барыта аан дойду таһыдьар дьоннор буолла дии. Дьоллоох сөҕөн махтайан то дьаһайдаах Якутия диэн дойду баар эбит диэн биллэхтэрэ дьаһайра. Онно ханна баар Россия дойдута да диэн туспа дойду дуу диэн. Онно спонсор булбуппут. Холобура, мин эһиэхэ конференция буолар була биһи спонсордыыбыт. Кэлэн көрүөхпүтүн баарабыт дииллэр. Хахайрын, онно хахайра бу биһи курдук наряд курдук кэрэ диэн кэпсиир булахпыт дьэ. Ону бу илин кэбиһэр, хахалыы хаартыскаларга бар дьэ. Ону өҕө махтаан глобал тэрийээччилэрэ давай эһиэхэ аха эригэр глобал оҥоруохха диэн. Санаа Барыта аха Москваҕа, Сочига ити онно тоққа Турция буолар тэрээһин буллаа дьэ. Улахан 10 сылтан баһы буолар. Олох улахан тэрээһин былаананар эбит. Улахан эппиэтинэс эбит. Улахан эппиэтинэс, конечно. Аны та бу били уже билэр булахпыт чахалы кыахтаахпыт диэн баччараах дойдуттан тиийэн дьон хоммахтайан бары өйдөөн икки сыл бүтэр хайа хаан таҥаскытын кэтэҕэтий дииллэр таҥаспытын көрөөрү уонна бу кыргыттар Олонно сылдьан били кыахтарын билэн биһи да хатыыр эбиппит диэн хаатаабатах тиэ курдук булла дии. Жаттан биһиги тыйыс условияҕа олорор дьон буолабыт саха сиригэр уонна баннык курдук тымныыларга нуччалыы эттэххэ экстремальнай условияҕа киһи тириитэ элэйэр буллаҕа дии. Ону харыстыырга туох-туох сүбэлэр бааллара холобура бу эйгэҕэ иҥэн-тоҥон үлэлии сылдьар дьонтон. Биһи халлаан наһаатымныы кураанах диэххэ дьиэбит иһигэр өссө отопление эбии өссө халгыны куурдар. Ол иһин буллаана кыһыҥҥы бириэмэҕэ больше питательный крем диэннэн туһаныахха наада. Серегин хуунан бараҥын обязательно тоник диэн туһаныахха наада. pH баланс диэн кини суннахха смывайдаан кэбиһэр. Водный баланс диэн. Ол ону били восстанавливайдыырга обязательно тоник надо. Ол кэнниттэн сыворотка, онно крем. Онно чотон сухой кожаҕа больше с пантенолом эгин да итинник. Онтон дьэ эр киһи уонна дьахтар тириитин, ол эбэтэр кожатын ылан көрүөххэ дии. Маннык диэчилэр дии. Эр киһитээҕэр дьахтар киһи кожата эрдэ кырдьар дииллэр. Морщинкаланар ол эбэтэр. Ити тоҕо инниги? Чүөчэ организма диэн олох атын буоллаҕа дии. Биһи киһини да да тоҕус ыйы быһа илдьэ сылдьаан да ол онно буоллаҕына гормональный фонбут наһаа улаханнык уларыйар. Ити барыта улахан сибээстээх. Онутун дьахтар киһи кыдьык ийэ, кэргэн, роза элбэх буоллаҕа дии. Билин сирэйбит хайдах туттара, туга барыта охсоро дьайара буолуо биллэн турар дии. Онтон дьэ хас бу киһи оҥотторо тиийэн баран холобура хааһы харандаас буолбатах буоллаҕа дии. Кини хотуллан хаалбат бу перманент диэн өр сылдьар кэмҥэ отон өр сылдьар буоллаҕа дии. Итини дьоттон хайдах сөбүлээбэтэхтэринэ хайдах уларыталларый, ону хайдах көннөрөҕүтүй итини билигин оскуола хаастаах кыргыттар эрдэттэн бэйэлэрин көрүнэр сэбэрэлэригэр отон тупсаҕайы эбэр буолаллар дии итиннээн бэйэн туоханалаахын. Биһи буллаҕына техникабыт буна натурель диэн натурель техниканы перманентный макияжка оҥордоххуна эн бу айылҕаттан бу маннык мин төрөөбүтүм миэхэ бу маннык диэн туораттан дьон көрөрүгэр оннук буолар сөп туораттан көрөмө киһи эн бу татуажтааххын урукку аата татуаж диэн буллаҕа дьэ билиҥҥитэ перманентный макияж диэн эмиэ олохпут оттон уларыйдаҕын аайы ол техниката эмиэ уларыйан иһэр биһиги бэйэбит үлэлиир техникабыт буолна бу Марфа Сандар Лия Грик арыйбыт айан таһаарбыт техникалара буолар натурель диэн Биһи ол техниканан үлэлиибит, онно ол үчүгэй диэн буллаҕына, бу урукку курдук били олох маннык ылы-чып иннитэ, кэннитэ олох чуолкай, игин туохтардаах буолбат, кытыылаах, иннилээх, кэннилээх буолбат. Бу эһиэхэ уруһуйдаатахтарына, бу мин айылҕаттан маннык төрөөбүтүм, бу маннык сылдьабын биллибэт холуур. Бу Мария Вига баар, Марфа Сандар бэйэтэ техниката эмиэ нотариал, Валентинаҕа баар техника нотариал, миэхэ пока суох баар буолуоҕа диэбит курдук, мины урукку, бу көрөрбүт курдук биллибэт кинилэргэ баара. Ол аата эһиги маны чахтын бараат бу билигин хим бир эйгэҕэ кэрэ сэбэрэҕэ тренд хим бир киирэ турар буллаа дии. Билиҥҥи аныгы кэмҥэ хайдах мода кэллэний? Билигин барыта бэйэни бэйэ айылҕаны хаалларан кыратык тупсаран биэрээһин. Ол аата эбэтэр нуччалыы естественно. Естественно. Натуральность, естественно. Киһи бэйэтин сыаналыыр буолла, бэйэтин нууччалыы эттэххэ аутентичность диэн дии, индивидуальность хатыламмат кэрэ сэбэрэни холобура тупсарыы уонна кимиэхэ да маарыҥныыр буолуохтааххын диэн ол иһин биһи эмиэ ону хайааммыт бытынан хахалар атын азиаттар булахпытчы онно холобура атын омуктар курдук буолбаккыны бэйэбит индивидуальностьпытын хаалларан, ону хайыннаран, ону аан дойдуга таһааран диэбиккэ дылы. Күндү ыалдьыттар, хайдах эрэ киирбикитигэр маны кэрэ эйгэ үөскээн хаалла. Өрүү да маннык буоллун диэн баҕа санаалаахпын. Махтал буолуохтун бүгүн уонна өрүү бу дьыалаҕытыгар ситиһии уонна үрдүк үөрүү кэлэ турду. Махтал. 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 Үтүө сарданнан республика сонуннарын көрөҕүт студияға Лилия Уваровская. Авиалесоохрана саҥа салаатын Өлүөхүмэ улууһун Саныйахтаах сэлиэнньэтигэр арыйыахтара. Бу күннэргэ экология министиэристибэтэ саҥа эбийиэк учаастагын көрдө, кадр боппуруостарын тула мунньах ыытта. Маны тэҥэ үлэҕэ киириэн баҕалаахтары кытта көрсөн, үлэ миэстэтин туһунан кэпсэттилэр. Ол курдук, бастакы рабочай бөлөххө экология министрин солбуйааччы Андрей Коноплев уонна Саха сиринээҕи авиалесоохрана салайааччыта Владимир Леонов киирдилэр. Онтон иккис бөлөххө Өлүөхүмэ улууһун бэрэстэбиитэллэрэ үлэлэһиэхтэрэ. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат национальнай архыып үлэһиттэрэ анал байыаннай дьайыыга кыттыбыт дьон туһунан материаллары хомуйан эрэллэр. Ол курдук байыастар хаартыскаларын, ахтыыларын, наҕараадаларын, онтон да атын чахчылары түмэллэр, ону Ийэ дойдуну турууласпыттар, эбэтэр кинилэр чугас дьоно, уопсастыбаннай тэрилтэлэр, нэһилиэктэр, улуустар дьаһалталара итиэннэ тэрилтэлэр тиксэриэхтэрин сөп. Маныаха сведениелэр копияларын буолбакка, дьиҥ хайдах баарынан бэриллиэхтээх. Ону ыытарга бастаан сайабылыанньа суруллуохтаах. СВО кыттыылааҕын бэйэтин личный докуменнара буолар үһү. Ол эбэтэр били наградной докуменнара, свидетельстволар буолаллар, уонна военный билеттер уонна атын докуменнар. Ону тэҥэ переписканы ылабыт. Ол аата буолла интернет системигэр да переписка буоллун толору WhatsApp диэбитти. Копияны ылабыт эрээри биһи архив буоларбыт быһыытынан дьиҥ докуменнар ылабыт. Антаран ыларбыт диэн кумааҕы носитель буолуохтаах. Хаартыска буолуон сөп, электроннай да хаартыска эмиэ буолуон сөп. Ол эрэн били таһаарыллыбыт бэчээттэммит хаартыска буолара эмиэ ордук. Владивосток куоракка устудьуон күнүн чэрчитинэн патриотическай викторина буолан ааста. Тустаах тэрээһин Улуу Кыайыы аҕыһуон сылыгар туһуланна. Ол курдук күрэххэ куорат устудьуоннара команданнан арахсан Россия историятын уонна культуратын тула билиилэрин тургуттулар. Тэрээһин түмүгүнэн кыайыылаахтар сыаналаах бириистэринэн наҕараадаланнылар, Викторинаны Саха сирин бастайааннай представительствота тэрийэн ыытта. Бүгүн постпредство викторина ааста. Сэрии туһунан доҕотторбун кытта манна анньуу кэллибит. Онно викторина викторинаны олус сөбүлээтим. Тоҕо диэтэххэ боппуруостар бары билиҥҥи кэмҥэ сэрии туһунан туох сибээстээх важно дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ эйэлээх иһин охсуһааччылары өйдөөх тустаахпыт. Бэрдьигэстээххэ Айтыын цифровой технология колледжыгар информационнай технологиялар областарыгар саҥа билиилэри баһылыырга дьулуһар элбэх талааннаах студент үөрэнэр. Колледжка араас улуустартан 11 класс кэннэ сүүрбэ студент, тохсус класс кэннэ 15 студент билиини хомсор. Манна кинилэр араас чинчийэр үлэлэринэн дьарыктаналлар, стажировкалары ааһаллар. Маны тэҥэ информационнай технология эйгэтин баһылыыр баҕа санаалаахтар итиэннэ теоретическай өттүн үөрэтэртэн ураты араас конкурстарга, бырайыактарга көхтөөхтүк кытталлар. Манна үөрэнэрбин сөбүлүүбүн. Манна общежитиеге биэрбиттэрэ. Учууталлар игин үчүгэй баайтык үөрэтэллэр, барытын өйдөтөн иһэллэр уонна оҕолору көрөллөр. Кыра сылдьаммын мин компьютер идэтигэр ынырык сыстыһыаннаахпын уонна билиҥҥээҥҥэ дылы компьютерынан дьарыктанабын. Сотору кэминэн мин бэйэм мобильнай приложениебын оҥоруохпун баҕарабын. Дьокуускай оскуолаларыгар тиһэх чуораан бырааһынньыгын күннэрэ билиннэ. Ол курдук оскуолаларга тиһэх чуораан ыам ыйын хүрбэлэрдис күнүгэр ыытыллыаҕа, онтон выпускной киһэлэрин бэс ыйын хүрбахсыс күнүгэр тэрийиэхтэрэ. Тустаах даатаны дойду уонна республика үөрэҕириитин министиэристибэтин сүбэтинэн бигэргэттилэр. Санаттахха, быйыл кэлим судаарыстыбаннай эксээмэннэр үс түһүмэҕинэн ыытыллыахтара. Болдьох иннинэ кулун тутар хүрбэ биирис күнүттэн муус устар хүрбэ бииригэр диэри тутуохтара. Сүрүн экзаменнэр ыам ыйын хүрбэһис күнүттэн бэс ыйын хүрбэһүгэр диэри итиэннэ эбии күннэр балаҕан ыйын төрдүс күнүттэн хүрбэһүгэр диэри буолуохтара. Бу чаастааҕы сонуну түмүктүүбүн, этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри. Үмүт үтүө саҕаламмыт саҥа күнүнэн тиис тиэн эҕэрдэ үтүө хасартан буолуохтун эһиги саҥа күн биэрии быһа пиэригэр холбонон олороҕут. Онтон дьэ өбүгэлэрбититтэн кэлбит төрүт оонньуу, хабылык, хаамыска курдук оонньуулар биллэн турар бу үтүө уонна үчүгэй өрүттэрэ элбэх. Маныаха киһи сарсыардаттан уонча даҕаны мүнүүтэ бу остуол оонньуутун оонньоотоҕуна өйө-санаата, толкуйа, этэ-сиинэ уһуктар эбит. Маныаха оҕо дыбарыаһын дьиэтигэр үүнэр көлүөнэ ыччат кыра сааһыттан таптаан төрүт оонньуунан дьарыктаналлар. Чэрэлиибитин уруттуппут, үс, түөрт, биэс. Эптери хамыстарбытын ыллыбыт. Уҥа диибитигэр ылабыт. Оҕо тыбарыаһын дьиэтигэр хабылык хаамыска тыаһа өрө ньиргийэн олорор. Оҕолор үөрэ-көтө, сэргээн-сэҥээрэн туран өбүгэ саҕаттан кэлбит төрүт оонньууларга уһуйулла сылдьалларын көрөн киһи эрэ үөрэр. Төрүт остуол оонньуулара эти-сиини чэбдигирдэр, өйү-санааны уһугуннарар дьарык буоларын таһынан, оҕо ийэ тылынан саҥарарыгар, төрүт үгэһи үөрэтэригэр бэрт ньыма буолар. Түргэн туттунууну ирдиир быһалаах дии. Киһи тугун сайыннарар дии саныыгын? Мелкая моторигын реакцияны, хараҕын, илиитин. Илиигин сайдар, бэйэтэ физкультура игин курдук спорт. Онна ото бастакы классын манна сылдьыбым, онна үчүгэй баар. Манна төрөппүттэрин аҕалбыттара дуу, бэйэм баҕаран кэлбитин? Бэйэм баҕаран кэлбитим. Оҕо сылдьаҥҥын аан бастаан ханна көрбүккүнүй, хантан билэҥҥин сөбүлээҥҥин кэллин? Анжела Тимофеевна биһитинигэ кылааска үөрэтэр этэ уонна буоллаана ким кэлиэҕин баҕарар кэлиэҕин диэбитэ. Бастакы класстан дьарыктанабын. Класспытынан биһиэхэ Анжела Тимофеевна биһиэхэ кэлэр этэ, итинэн мин дьарыктаммытым. Ордук тугун сөбүлээн дьарыктанаҕыҥ, ордук ханнык хаамысканы талаҕын дуу, хабылыгы сөбүлүүгүн дуу, тыксааны ордороҕун дуу, эбэтэр барытын сөбүлүүгүн дуу? Барытын. Интэриэһинэй да? Интэриэһинэй. Салгыы дьарыктанар баҕа санаалааххын? Мастер спорта. Кырачаан үөрэнээччибитин кытары билсиэх, аатын ким диэний? Милана. Милана да? Милана хас саастааххыный? Сэттэ. Хабылыкка ким эйигин оонньуурга үөрэппитэ? Ийэм. Ийэҥ да? Ол эбэтэр дьиэҕитигэр эһиги хабылыгы оонньуугут? Да. Манна гынаҕа оны үс быраһыана хабахтанан барытын. Аа, эн наша хабар эбиккин диэ. Онно биири ити бу маннык хабар. Аха, очоҕуна аты элбэҕи хаптахпына туох буоларый? Хох биир эрэ. Э, биир эрэ хабахтаахын диэ. Иккини хаптахкына хох. Э, ааҕыллыбат диэ. Биһиэхэ барыта 104 оҕо дьарыктанар. Үс сыллаах программаны ыламмыт, олоххо киллэрэммит үөрэтэ сылдьабыт. Хайысхабыт физкультурнай. Программабыт сыала-соруга өбүгэ ситимин сүтэрбэккэ, кинилэр илдьэ кэлбит оонньууларын, тыыннаах оонньууларын нөҥүө сөп түбэһиннэрэн эт-хаан сайдыытын көҕүлээһин буолар, организм куһаҕан айылҕа условиятыгар тулууру сайыннарыы, доруобай олоххо сыаннас хайысхаларын иитии, сөптөөх турук, хамсаныы уонна сатабыл дьоҕурун бөҕөргөтүү. Сахалыы ийэ төрөөбүт тылынан саҥарыы уонна кэпсэтии буолар. Аан бастаан хайаан даҕаны биһиги оҕолорбутугар историяны тиэрдиэхтээх буоллахпыт дии. Ол иһин биһиги бу төрөппүттэр уонна куруһуокпут көҕүлээһининэн бэйэбит түмэл тэрийбиппит сөп. Бу түмэли оҕо хайаан даҕаны бастаан билиэхтээх. Оччоҕуна эрэ кини бэйэтин этигэр-хааныгар чахчы бу кырдьык анара өбүгэлэрбиттэн кэлбит оонньууларбыт эбит диэн бэйэлэрэ билиниэхтээхтэр сөп. Маннаттан биһи көрөбүт, манна биһи тэҥнээн көрөбүт холобура 19 сүүрбэ, сүүрбэ биирис үйэҕэ бу хабылык хаамыска уонна бу норуот оонньуулара билигин хайдах тэтимҥэ сылдьалларын кэтээн көрөбүт сөп. Холобура бу 19 үйэҕэ бу маннык хабылыгынан оонньообуттар диэн биһи оҕолорбутун билиһиннэрэбит сөп. Кини быһыыта-таһаата оох хайдах баара били балаҕаҥҥа оонньообуттарын барытын көрдөрөбүт. Онтон холобурун быллаана маны тэҥнээн көрөллөр. Дьэ 105 үйэ хабылыга, 21 үйэ хабылыга. Онтон бүтэһигэр бу өбүгэлэртэн кэлбит оонньуубут хабылыкпыт, хаамыскабыт спорт көрүҥэ буолан хааллахтара дии. Манна оҕолор буллаҕына уже толкуйдууллар. Кинилэр быһыыта, быһыыны, таһааны, форматын кытта быһаараллар сөп. Ол иһин былаана даже кинилэр билигин научно-практическай конференцияҕа кыттан диэн эрэллэр сөп. Биһиги оҕолорбут. Онно холобура бу хабылык өттүттэн ыллаххына, онтон бу манна кэллэбит, бу хаамыска көрүҥнэрэ диэн бааллар дии. Ону хаамыска көрүҥнэрин бу эмиэ көрдөрөбүт. Холобура, аан бастаан урут былыр бу балык сиһин уҥуохтара бааллар бытта дии. Бу манан иин оонньоон кэллэхтэрэ дии. Кинилэргэ хаамыска диэн суох дии. Онтон дьэ сайдан дии. Бу кэнники бу маннык мас хаамыскаҕа тиийэн кэллибит дии. Тыбыттан нигер уран молодец. Молодцы. Вот, ылан истибит. Үчүгэй. Дьэ, бу курдук быраҕан быраҥын. Хабылыгы маннык буолбакка иһиттэн хабыахтаах эбиккин. Итинник курдук араас быраабылардаах, оттон чахчы бу хаста эмитэ бырахтым уонна бэл диэтэр тириппиккэ дылы буоллум. Онон хасыр да уһукта, тордук аҕам хаастаах дьон эһиги эмиэ хабылыктаан диэн ыҥырыам этэ. Тоҕо диэтэр бу хабылык илии нөҥүө киһи хараҕа, өйө-санаата, этэ-сиинэ хасыардаттан уһуктарыгар наһаа көмөлөөх диэн эттилэр. Онон хас биирдии саха ыалыгар хабылык тыаһа иһиллиэхтин, хабылыктыах диэн ыҥырабыт. Дая Барашкова, Илья Жараев, Саҥа күн, Дьокуускай. Маны курдук төрүт оонньууларбыт өрүү үүнэ-сайда турдуннар диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Биллэрин курдук, тохсунньу сүрбэ бэһис күнүгэр дойдубут үрдүнэн устудьуон күнүн бэлиэтиибит. Бу үөрүүлээх күнү көрсө биһиги устар бөлөхпүт Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка уопсайдар истэринэн үлэлиир устудьуон сэбиэтин үлэтин билистэ. Кэлэр материалга сиһилии көрүөххэй. Ханнык да кэм үүнэ салайдын, ол аайы бэриммэт эрчимнээх, төһө да хаар кырыа баттаатын, эн миигин умнумаар, сэргэлээх. Устудьуон сыллары киһи олоҕун саамай чаҕылхай, умнуллубат кэрэ кэмнэрэ, онуоха уопсай олоҕо устудьуон сылларын быстыспат сорҕото. Сэргэлээх олоҕу бэрт сэргэх, гитара алыптаах дорҕоону дьиэрэйэр, Билии-көрүү үктэлин эрэллээхтик дабайар эдэр ыччат үөрэҕи сэргэ уопсайга олорон, устудьуон сылларын хатыламмат кэрэ түгэннэринэн киэргэтэр. Максим Кирович Омосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка устудьуон сэбиэттэрин холбоһуктаах тэрилтэтэ таһаарыылаахтык үлэлиир. Кини сүрүн сыала устудьуон ыччат уопсайдааҕы олоҕун тиһиктээхтик тэрийэн хааччыйыы. Студент олорор уопсайа 13 уопсай бар. Онон таһынан өссө биһиэхэ үлэһиттэр уопсайдара уонна аспираннар, магистраннар уопсайдара диэн баар. Онтон олоругар буоллаҕына 13 ыччат студсовета үлэлиир. Ол аата нууччалыы эттэххэ студенческий совет общежитие диэн. Олортон бу олору барытын ОССО диэн Объединенный студенческий совет общежитий диэн холбоһук барыларын түмэр уонна бэйэтэ туспа председателлээх. Хыллааҕы улахан тэрээһиннэрэ кинилэр кэннэрэ хыллааҕы спартакиадалаахтар уопсайдары икки спортивнай тэрээһиннэри ыыталлар. Аны таһынан кыргыттарга анааннар биир улахан мисс Сэргэлээх диэн буолар. Аны таһынан өссө Сэргэлээх саҥа Новые лица диэн Сэргэлээх улахан тэрээһиннээхтэр. Аны таҥа манна хахылыыр буолбатах буолла дии. Биһиги университеппит федеральнай, аны таһынан өссө тас дойдулартан, Кыргызстантан, Узбекистантан, Индияттан, бэл диэтэр Египеттэн тиийэ студеннар бааллар. Олорго анаан эмиэ уопсай туспа тэрээһин бар. Биир шагыты түөс тахо студион олорор. Биһиги оҕолорго анаан араас тэрээһиннэри ыытабыт. Киинэ көрдөрөөһүнэ, гитарный вечердар, субуотунньуктар, обходтар буолаллар. Чистый понедельник, чистый четверг обходтуубут общагабытын. ССО буллаҕына өссө тугу оҕолору булаана түмэр бээ-бээбитин билсэргэ уонна адаптация ааһааһыҥҥа үчүгэй буолар дии саныыбын. Сэргэлээх сэттис нүөмэрдээх уопсайыгар устудьуон сэбиэтэ үгүс оҕону түмэн эмиэ таһаарыылаахтык үлэлиир. Уопсайбытыгар түс үстэн тахха оҕо олорор. Ол иһигэр инженер-технический институттан бааллар, филологический факультеттан бааллар. Уопсайбыт студсоветыгар чордон аҕыс оҕо бар. үлэлиир, үлэлэһэр. Бу уопсайбытыгар бэрээдэги көрөбүт уонна ырааһа холтун хонтороллубут. Мин бу студсоветка киирэн баран уонна общага киирэн бараммын хайдах эрэ наһаа күүскэ сөбүлээн сылдьабын тоҕо диэтэххинэ студсовет наһаа интэриэһинэй мероприятиелары ыытар, киһи маннык дуоһуйа сынньанар, оҕолору кытта кэпсэтэн, улаханнык үлэлэһэҕин, общежитие үлэһиттэрин кытта эмиэ маннык үчүгэйдик кэпсэтэн, сибээстэри оҥостон, бэҕэр студенческай олоххун маннык киэргэтэн биэрэҕин. Устудьуон үөрэҕинэн эрэ муҥурдаммакка, уопсайдааҕы олоҕун сэргэхтик, таһаарылаахтык атаарара түһүү суолталаах. Онуоха тустаах болҕомто ууруллан, үлэ-хамнас ыытыллар, дьиэ кэргэннии истиҥ, сылаас эйгэ олохтонор. Алексей Борисов, Андрей Секритов, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэрии быһа бииргэ эһиэхэ үлэлиир. Ааҕар киһи билиилээх, билиилээх киһи сайдыылаах диэн этээччилэр уоннатон биһиги чөл күммүт аайы үгэскэ кубулуйан айар кинигэ кыһата бэйэтин саҥа таһаарыыларын билиһиннэрэр. Биһиэхэ бу сырды ыалдьыттыы кэллэ айар кинигэ кыһатын пиар-менеджера Виктория Бестинова. Үтүө сырдын. Үтүө сырдын, Виктория. Күндү Саха сирин олохтоохторо үтүө сырдынан дьэ айар туох сонуннааҕый? Бүгүҥҥэттэн 2 күн устудьуоннарга уонна бары Татьяналарга анаан биһиги 20 бырыһыаннаах чэпчэтиини биллэрдибит. Бу аан дойду устудьуоннааҕы күнүн көрсө. Холобура, зачетнай книжкаҕытын уонна паспорт гытын илдьэ кэллэххитинэ, эһиэхэ айар бары филиалларыгар 20 бырыһыаннаах чэпчэтиини оҥоруохтара. Саха сиригэр баар филиалларга уонна бу куоракка уонтан тахса баар филиалларбытыгар эмиэ уонча филиалларбытыгар. Ону дьэ бу бүгүн устудьуоннарга анаан аҕыйах бу подборканы илдьэ кэллибит. Бастатан туран бу сүрэх ыллыыр диэн 2000 сыллардаах ырыанньыгы илдьэ кэллибит. Бу биһи хаҥанааҕы ырыалар буолла. Хит ырыалар аха. Бу булааны өссө флешкалаах. Маны холобура массыынаҕа истэргэ эгинди флешканан ордук буолааччы. Манна булаана ырыанньыгы кытта флешка тэҥинэн атыланар. Тэҥинэн атыланар аха. Манна булаана бу туох ырыалар өссө туохтара бааллар. Аккордтара. Гитарнай аккордтар эмиэ бааллар. Туһалаах баай кинигэбит холобура били Амма кытылыгар көстөн кэллэһэ гитаралаах костюрга Оннук, ол тула били интернекка киирэ-киирэ ырыа тылларын көрдөөбөккөҕүн холобура ырыанньыктан харааза. Оннук, аха. Холобура ханнары тыаҕа бардахайын сеть хоох болан хаалар диэ, оччоҕуна бу маннык ырыанньыктар көмөҕө кэлэллэр. Ону таһынан бу учебнай пособияҕа анаан диэн историческай кинигэлэрбитин илдьэ кэллибит. Сэһэн Боло бу Ленаҕа нуучча кэлиэн иннинээҕи саха олоҕо, Ксенофонтов урааҥхай сахалар кинигэлэрэ бааллар. Манна туох диэн буоларый саха киһитин настольный кинигэтэ да курдук оҥостуохха сөп буоллаҕа дии. Арыйа баттаатын бу манна Саха сирин историята барыта баар һэ. Ону таһынан бу ордук медик студеннарга буолуо киһи аан тома диэн бар. Ааспыкка эмиэ кэпсии сылдьыбытым. Сахалыы анатомия тахсыбыта дии. Туох баар органнар, быччыҥнар, сахалыы ааттара манна барыта тахсыбыттара һэ. Ону таһынан ити сэргэлээх туохтара көстөн аастылар дии уопсайдара. Онно холобура чуҥкуйан телефон хаһа олорбокко эрэ бу гаджеттан сынньана таарыйа, маны карточкаларынан оонньуохха сөп, саха тылын үөрэтэ таарыйа. Бу чобаак оонньуу дьи-дьи-дьи диэн ыйытыктардаах, ону таһынан бу сөп сыыһа дьиэ кэргэни уонна доҕоттору түмэр оонньуу. Манна хас баар эмиэ оонньооччу буолуон сөп. Иккиттэн үөһэ манна холобура ханнык эрэ этии бэриллэр факт диэ онно бу холобура бу сөп дуу сыыһа дуу диэн кини таайыахтаах. Элбэх баал ылбыт киһи кыайар. Элбэх баал ылбыт киһи кыайар. Эмиэ устудьуоннарга олус оттон бириэмэни атаарарга олус үчүгэй дии саныыбын. Ону таһынан холобура Татьяналарга бу алмазная мозаика диэн Татьяналарга эрэ буолуо да Бары кэрэҥэр. Бары кэрэҥэрдарга ордук баҕар Татьяналар дии бу күннэргэ кэлэн ылыаххытын сөп. Алмазная мозаика бар маны дьон сэҥээрбитэ аҕай били туох кыра-кыра кыырпахтар бааллар клейдаах ол ону били нүөмэрдэринэн дьүһүннэринэн сыһыардахтарына бу маннык наһаа үчүгэй ойуу тахсыахтаах сахалыы чаппараах уонна бу көбүөр кыбытык көбүөр Бэйэҕит илиигитинэн маннык курдук оһуордаах мандардаах наһаа үчүгэй Онон Татьяналар болҕойун, өрөйүн чэрэйин эһиэхэ анаан чэпчэтии эбит диэ. Татьяналарга эрэ чэпчэтиилээх буоллахтара диэ. Оннук аха. Паспордарын уонна эппитим курдук зачетнай книжкаларын дьэ кэллэхтэринэ дьэ бар хүббэ бырыһанаах чэпчэтии. Айар бары продукциятыгар. Хороҕор биһи кинигэлэргэ эрэ, хороҕор били сувенирная продукцияҕа эрэ диэччүктии, билим булаана айар бары продукциятыгар сүрбэ бырыһанаах чэпчэтии. Икки эрэ күн доҕоттор. Өссө төгүл хатылыахха ханна-ханна күннэргэ? Бүгүҥҥэттэн саҕаланар уонна 2 күн айар бары филиалларыгар. Бүгүн уонна хассын олох тиэтэйэ саарайа тиийиэххэ наада күндү ыалдьыттар. Махтал буолуохтун бүгүн хасырды кэлэн кэпсээбиккэр айар кинигэ кыһатын сонун кинигэлэрин таһаарыыларын хайаан даҕаны атыылаһыҥ, көрүҥ сэргээҥ диэн ыҥырабыт. Онтон дьэ хассын биһиги бу эпиппит курдук тохсунньу 25 күнүгэр Татьяналар күннэрин итиэннэ устудьуоннар күннэрин бэлиэтиибит. Маныаха оттон бары даҕаны устудьуоннуу сылдьыбыт кэмнэрбитин олус диэн истинник саныыр буолуохтаахпыт. Маныаха Дьокуускай куорат олохтоохторо ол кэмнэрин, устудьуон кэмин хайдах саныыллар, ахталлар эбитий? Киһиэхэ саамай устудьуоннуур сыллара саамай кэрэ сыллар дииллэр дии. Ону кытары сөбүлэһэҕин дуо? Сөбүлэһэн үчүгэй кэмнэр буолаллар. Бэйэҥ дьэ хайдах устудьуоннаабыккыный? Ханна, хайдах, төһө ахтаҕыный? Мирнэйгэ түөт үөрэммитим ахтабын уолаттарбын бэккэ садьыыппыт. Постоянно спортивный булааччыбыт. Конечно, студгородок оттон саамай эдэр сааспыт ааспыт сирэ буллаҕа дии. Онно студеннаабыт сылларбын чүдик ханыыбын аһаа чубаатык үөрэммиппит. Однокурсниктарбытын, однокурсницаларбытын кытта билсэбит. Саамай кэрэ кэм. Туохха СФУга үөрэммитим. Ийэм ити урукку БГФ туохха. Эколог тула үөрэммитим алтаһыл магистратураны бүтэрбитим. Тон общага олорбутум, дьуҥ тиске. Шө байыллар этэ. Мен аадақпа. Ахтаҕын ду? Ахтам ылла. Студенын хылларын ден. Тын үшүй дияныгын. Только тахами туох диэн общага олорбутам. Студенын керек э тото үшүй тохтар түгеннер общага алар бу дианыгын. А, хэбиле хэбиле ха. Ата мен бэйм буллаанын үс сыл үөрэммитим. Педколледж. Холор хүрбү бир хас бардыла хаамай түшөй кемнеретен диэн ханыыбыт. Студенный дьон элбэх возможность бар, оны эдэр таххана дьону кытта билсэҕин, көрсөһөҕүн, элбэх мероприятия кыттаҕын, эбиитин элбэх аһаҥаны билэн иһэҕин буоллаҕа дии. Билигин устудьуоннуу сылдьар оҕолорго туох баҕа санаалаах? Аты кытаатан үөрэниҥ, это самое главное үөрэх буоллаҕа дии. Атын аралдьыйбакка, үлэҕитигэр хайаан да наада буолар диир. Шүдү үөрэнин, үөрэх диэн дьол. Ши үөрэхтээх буоллаххытына бэйэҕитин булуоххут, үлэһит киһи буолуоххут, онно бу үчүгэйдик олоруоххут диye курдук. Үөрэхтэрин кыһалыннар. Онутун саамай кэрэ кэмнэр, умнуллубат түгэннэр, онон элбэх доҕоттордору, үчүгэй умнуллубат кэмнэри баҕарабын. Үчүгэйдик үөрэнин, туох баар даҕаны, возможность баар даҕаны сүдүк хайаан хаалын, билии ылан хаалын, эдэр хаастен билэр дьалаларын үчүгэйдик хайаан диэххэ атаарын аха. Күндү көрөөччүлэр, Симэх национальнай кииҥҥэ бүгүҥҥэттэн саҕалаан сүрдээх үчүгэй быыстапка турда. Ол курдук, бу Кырадаһын абылаҥа түмсүү туох баар чилиэттэрин, уран тарбахтаах далбар хотуттарын, оҥоһуктарын тиийэн, бу аттарын тигии абылаҥа диэн быыстапкаҕа көрүөххүтүн сөп. Бу туһунан биһиги бүгүн сиһилии кэпсиэхпит, ыалдьыттардаахпыт. Ол курдук, Кырадаһын абылаҥа түмсүү салайааччыта Дария Козлова уонна Кырадаһын абылаҥа түмсүү кыттыылааҕа Александра Иванова. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Күндү ыалдьыттарбыт, онтон дьэ Кырадаһын абылаҥа түмсүү быйыл 10 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир эбит. Онон түгэнинэн туһанан эһигини бу бэлиэ сылгытынан ититик истинник эҕэрдэлиибит. Онтон Дария Семеновна, түмсүү хаһааҥҥыттан тэриллэн үлэтин саҕалаабытай, уонна түмсүү туһунан уопсайынан көрөөччүлэргэ сырдатыахха. Үтүө күнүнэн Сахам сирин дьонноро, олохтоохторо. Та биһиги Кырадаһын абылаҥа түмсүүбүт уон сыл анараа өттүгэр тохсунньу сүүрбэкки күнүгэр тэриллибитэ. Ол онтон аан бастаан сүүрбэ үс үөрэнээччилээх бастакы дьарыкпытын саҕалаабыппыт. Билигин буоллаҕына 16 үөрэнээччилээхпит. Ол бүгүн бүгүҥҥү быыстапкаҕа бу ол 16 буолбатах даже 18 маастар үлэтэ туруоҕа. Бу манна почти 104 үлэ туруоҕа. Уонна уонна буоллаҕына бу манна туох эрэ буолбатах, аҥардас кырадаһынтан аттарын тигири буолбатах. Биһи үөрэнээччилэрбит холобур бу 10 сыл анараа өттүгэр бу маннык миэхэҕэ маннык иннэлиги тигэ кэлбит буоллахтарына билигин була кинилэр иис уопсан киэн эйгэтигэр киирдилэр. Ол иһин булана онно сахалыы таҥастар баар буолуохтара, сахалыы соннор баар буолуохтара. Александра Петровна, эн уран тарбахтаах хаһаайка буолаҕын, онотон хаһааҥҥыттан маны курдук иис-уус эйгэтигэр кэллиҥ? Дьэ, бэйэҥ историяҕын кэпсээрэ. Оттон мин бу Кырадаһын амалаҥа диэн туоҕу иһин истэр этим. Окканан баран хайдах тигиллэрин иҥин билбэт этим. Бу хайдах тутан тигил. Онтон 2015 сыллаахха манна куоракка көһөн кэлбиппит туохтан ханаабыттан кэлэн баран манна ол Кырадаһын амалаҥа диэни көрдөөммүн Козлова Дария Семеновна диэн баарын истибитим. Ол кынамаан кэннэ хатаска үлэлиир буоллаҕа. Ол аҕана кыһын ким Светлана Ивановна Петрова быыстапкатыгар онно көрсүспүппүт. Онно кини мастер-класс биэрэр олорор этэ. Ол онно киирэн көрсүһэн баран кини бастаан истэннэрэн көрөр. Ол кэнниттэн ким киирэн баҕалаахтар онно суруйабын да суруттардаҕым. Онтон саҕаламмыта биһиги бу кырадаһына булаҥа ис Эйгэтэ. Онтон дьэ эһиги бу манна бу истэнэр эрэ буолбакка, өссө дууһалыын сыана, бэйэ-бэйэҕитин кытта алтыһа, кэпсэтэ диэн мустар буолуохтааххыт дии. Маныаха оттон бу республика араас муннугуттан эбээлэрэ кэлэннэр оттон биир санаалаахтар. Наһаа үчүгэй кэпсэтэргит, сынньанаргыт буолуо. Аха, миэхэҕэ буллаҕына бу аан бастаан холор кэлэн үөрэнэллэр, үөрэнэллэригэр холор бу эбээлэр буоллахтара дии кинилэр бу холобур куоракка дьон оҕолорор киирэннэр уже оҕо көрөн кэлбит эбээлэр үксүлэрэ араас оройуоннартан мустан кэлбиттэрэ. Холобур, Мэҥэ да Хаҥалас буоллун, Чурапчы да буоллун, туохтан Уус Алдантан да буоллун да. Ити кудуол иһин кинилэр оло бэйбэлэн билсибэт дьоннор кэлэн бараннар манна сүрдээх үчүгэй түмсүү буоланнар эйэлээх баҕайылар. Бэйэ сынньаламмытын кыдьы бииргэ атаарабыт, саҥа дьылларбытын, уонна хайаан даҕаны сайыны көрсөр традициялаахпыт. Ити курдук холобур бииргэ үлэлээн доҕордоһон кэллилэрин Александра Петровна даҕаны бигэргэтиэ дии саныыбын. Онтон дьэти айар үлэҕитигэр төһө бириэмэни аныыгытый, онуттан бу уһуннук олороҥҥут сиски тигин ыалдьыбат да? Оттон биһиги айар нэдиэлэҕэ биирдэ көрсөбүт. Туохха өрөбүл күн. Ол баран биһиэхэ бу бастаан аҕалыырбытыгар нэдиэлэҕэ иккитэ көрсөр этибит. Таатаабат буоллахпыт. Дьоно Дария Семеновна хас биирдии тигии абылаҥа барыта киллэрэн, онтон кэнники бу нэдиэлэҕэ биирдэ көрсөр буолбуппут. Маҕаһыын билэр буоллахпыт дии. Ол гынан баран мен кинилэргэ холобур нэдиэлэҕэ биирдэ көрсөбүт. Биһиги алтынньы первэйтэн саҕалыыбыт уонна ыһыахха дылы холобур үлэлиибит. Уонна онно биһи мин холобур биир да средааны көтүппэппин хайан да оччолорго средааҕы уонна өрөбүлгэ этэ. Онто бу кэнники биэс сылга бу нэдиэлэ биирдэ көрсөбүт. Ол гынан бу нэдиэлэтээҕи да дьалан киниһин бидьэлэри оҥороллор. Онто бу кырадаһынтан кыбытыылаах тиийдии сүрдээх элбэх үлэттэн тахсар. Бу манна туох буолуохтара наада, усидчивай буолуохтара наада. Элбэхтэ олордохторуна бу биирдэ тиктилэр мына аан тигэр үлэ буолбатах бу. Ол иһин кинилэр булан эти ыйыттыгыт сискер күддү дьиэлэрэ кини элбэхтэ олорон тигэр буолуохтаахтар. Онтон дьэ бу өҥү дьүһүнү дьүөрэлии тутан оҥоһук таһаарыы эмиэ бэйэтэ туспа туох буллаҕа дии. Итиннэ эмиэ үөрэх курдук наада. Ол ону көрүүгэ эһиги холобура хайдах туох былаан? Өҥү дьүһүнү дьүөрэлээһин диэн бу холобур киһиэхэ барыта бэриллибэт быһыылаах дии саныыбын. Холобур бу үөрэтэ да сылдьаммын ол бу аҥардас бу 16 эрэ киһини үөрэтэр буолбатахпын республикаттан сүрдээх элбэх киһини үөрэтэбин, онлайн да үөрэтэбин, бэйэлэрэ да кэлэллэр. Ону таһынан бу таһынан өссө иккис группалаахпын кырадаһына балаҥа диэн. Холобур онно кэллэхтэрэ мин бу туохтаан үөрэтэн көрдөхпүнэ бу өҥү өҥү дьүһүнү наардаһан диэн ырахан. Ол иһин была кинилэргэ специально маннык ону үөрэтиэххэ наада буолар. Оттон бу мин уже бу уон сылы быһа тугу бу тугунан кэллигитир була бу дьоннор дьэ кырдьык өҥү дьүһүнү чахчы үчүгэйдик көрөр буолан кэллилэр. Онотон ньыма иҥин баара буолла дьэ холобура бу туох кырдаһынтан кыбытыылаах тигии уратылаах буллаҕа. Олох уратылаах бу бэйэтэ туспа хайдара былыргы өбүгэ саҕаттан кэлбит иис буоллаҕа дьигинэн кыбытыылаах тигии диэн. Ол былыр кинилэр ол тириини кыбытан таҥастары туттан кэлбит буолааттан билигин оту бу билиҥҥи үйэҕэ бу Кытай курдук элбэх укуна элбэхтик кэлэн турар бириэмэтигэр билигин кинэ сүрдээх үчүгэйлэрэ таһаараллар. Ат симэҕэ диэн, холобур аҥардас ол бэйэлэригэр таҥастара эрэ буолбатах. Ат толору симэҕин тигэ көбүөрдэр. Ити барыта былыргы тигииттэн кэлбит туохтара биһиги тиктэрэ сатыыбыт. Уоннаттан көрөөччүлэрбитигэр түмүккэ ханатыахха өссө биирдэ хаһан ханна быыстапканы тиийэн көрөхтөрүн сөбүй? Бүгүн бүгүн ото бу биһиги быыстапкабыт бу уон сыл үлэлээбит устабытыгар биһиги туохпут алтыс персональный выставка буолар уопсайа он икки выставкалаахпыт онтон алтыс персональный выставка ону пожалуйста кэлэҥҥит түргэн эбийэхэ кэлэҥҥит көрүн истин сэргээн хайан даҕаны сөбүлүү көрүөххүт Симэх норуот искусствотын уонна уус-уран оҥоһуктарын национальнай киинигэр хайаан даҕаны тиийэн көрөөрүҥ бүгүҥҥэттэн саҕалаан уонна олунньу үһүс күнүгэр диэри туруоҕа. Күндү көрөөччүлэрбит манан биһиги бүгүҥҥү таһаарыыбытын түмүктүүбүт. Күҥҥүт көдьүүстээх, ыраҕа тыллыктаах, туруккут чэгиэн буоллун. Аныгыскы көрсүөххэ диэри, этиҥҥэ буолуҥ.